Herkese selamlar, sevgiler, iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyiflisinizdir. Bir özel yayın haftasındayız. Yine bir çarşamba günü. Geçen de bir biliyorsunuz keyifli bir sohbet yayını yapmıştık. Bu arada sesim geliyor mu vesaire bir check out yapalım. Şöyle bir durum nedir? Ses geliyor galiba. Evet, ses geliyor. Geçen hafta da bu yayınlardan yapmıştım. Geçen hafta gerçekten tadına doyamamıştık. Çok keyifli konuklarım vardı. Canlı performanslar sizlerleydi. Bugün de acayip yetenekli iki konuğum olacak. İlk bir saatte konuğumuz biraz sonra size söyleyeceğim. O kadar söylemiyorum ki ne var. Yani o kadar söylemeyeceğim. Resmen ilk olarak sesiyle buluşacaklar. Önü yok yani hiçbir şeyin. Neva bizle olacak arkadaşlar. Az sonra tanıştıracağım sizi. Ekip arkadaşlarımız burada. Özgün Günyar burada. Gizem burada. Ayşenur burada. Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar. Selamlar. İyi akşamlar hocam. Herkese. Evet. Herkese Nasıl iyi gidiyor? akşamlar. Keyifler nasıl? Neler yapıyorsunuz çocuklar? Sizler nasılsınız? Havalar sıcak mı? İyiyiz. Ay, çok sıcak Ankara. Çok sıcak hocam. 35-36 dereceleri gördük burada. Buralarda Yanıyoruz. öyle ya. Vallahi buralarda öyle, ben de yanıyorum açıkçası. Evet, şimdi ben konumuzu şöyle tek ekran alayım da bir de güzel onun sohbetimizi de ekranda duyurayım sizlere. Bir saniye onu bir ayarlayayım. Şu bugün var ya, her şey yeniden başlamış gibiyim. Belki de iyidir bu. Klasik yani. Şimdi sizleri Neva ile tanıştıracağım arkadaşlar. Evet Neva, hoş geldin. Neva hoş geldin. buldum. Nasılsın? Nevacığım, İyiyim. ben Neva'yı nasıl tanıdım? Size önce Neva Gerişlioğlu bugün konuğumuz, sizlerle buluşacak. Neva bir gün Instagram'da geziyordum bir gece. Ben severim öyle şeyleri. Dolaşırken bir anda önüme ya çok ses düşüyor aslında. Çok farklı okuyan kişi düşüyor ama ben hep istiyorum ki böyle farklı bir şey olsun. Öyle bir renk olsun ki bu nasıl bir ses diye haykırayım ve gerçekten öyle bir ses düştü karşıma. Daha henüz 18 yaşında olduğunu öğrendim. Müthiş Türk müziği söylüyor. Gerçekten harika. Hemen Instagram'dan yazdım. Neva nasılsın? Ne yapıyorsun? Lütfen yayınıma gelir misin? O da kabul etti. Hoş geldin Neva. Hoş buldum. Neva, seni tanımak istiyorum. Seni tanıyalım. Tanıyalım. 2007 doğumluyum. Müziğe başlayışımı anlatayım. Lütfen. Ben 6 yaşlarımdayken başladım aslında. Onun sebebi de şuydu. Babam amatör olarak çok ilgileniyordu. Ut çalıyordu, keman çalıyordu, Türk müziği okuyordu. İşte sürekli TRT Müzik açıktı. O çalıyordu, söylüyordu. Ben de dolanıyordum etrafta. Evet. Öyle olunca ben biraz şarkıları ezberlemeye başladım. Annemler de şaşırmış. Babam da amatör korolara gidiyordu. Evet. Ben de dedim ki ben de gitmek istiyorum. Öyle olunca babam beni biraz hevesine alsın diye koroya akşam giderken yanında götürdü. Onlar eser okurken ben de okudum. Ve işte beni şef fark etti. Şermin Niyazi diye bir şef. O da çok tatlı, kıymetli bir insandır. Demiş işte, bu kız da okusun. Hani madem okuyabiliyor, sesi çok güzel demiş, Evet. sağ olsun. Ondan sonra da dediler ki o zaman sen solo oku. Ben öyle böyle 5,5-6 Direkt. yaşında solo okudum. Kaç yaşında gittin bu koroya Neva? İşte 5,5-6 oluyor. 5 yaşında solo okumak için mi davet edildin? Yani müthiş. Ondan sonra bir Mehmet Yasemen'i okumuştum ilk solomda. Onu da hatırlıyorum. Zeki Müren'den çalışmıştım. Beş Ondan yaşında. sonra onu çıkarttıktan sonra beni o gün bir tane hocamız görmüş. Osman Nuri Özpekel, Udi. Evet. Tanıyorsunuzdur. Duydum. O da beni görünce demiş ki ben bu çocuğa hem repertuar anlamında hem de ud anlamında eğitim vermek istiyorum. Müthiş. Sağ olsun benim elimden tuttu. Öyle hem nota nazariyat öğrenmeye başladım hem de ud öğrenmeye başladım biraz. İşte o da 7-8 yaşımda başladı diyebilirim sanırım. İnanılmaz ya. Şu an aradan sadece 10 sene geçmiş. Neva. Yani aradan çok uzun bir zaman da geçmemiş ama çok acayip, çok inanılmaz kendini geliştirmişsin. Konservatuara girmeden önce o arada 10 senede neler yaptın peki? Yani sadece ud eğitimi mi aldın? Başka şeylerle ilgileniyor muydun? Şöyle, bu 10 sene içerisinde özellikle ailem tabii şeye önem veriyordu. Hani belki başka bir meslek isteyecek, derslerine çalışsın vesaire gibi. Ama ben hem TRT Çocuk Korosu'na katıldım bir dönem. İşte Üsküdar Musiki Cemiyeti gibi birçok yere katıldım, amatör korolara. Sonrasında Hüseyin Kıyak'la tanıştım. Hüseyin Kıyak şu an Cumhurbaşkanlığı Korosu'nda şan, yani ses olarak yer alıyor, vokal olarak yer alıyor. Aynı zamanda da çok önemli bir edebiyatçı. Onunla tanıştığım zaman o aslında beni hem
edebi anlamda, hem kültürel anlamda, hem müzikal anlamda. Yani onunla geçtiğim repertuardır benim repertuarımın %80'i herhalde. Hı hı. Muhteşem. Onun evine giderdim mesela her hafta. Mutlaka 2 eser geçerdik. Bunlardan biri mutlaka büyük formda eserler olurdu. Yürük semai, ağır semai gibi. Onları vurarak okurduk. Sonra da benim sesim için sesime uygun eserlerle de ses repertuarımı geliştirirdik vesaire. Vay be. Vay be Neva. Çok acayip değil mi? Yani bir Türk müziği solistinin ne kadar böyle doğal gelişimine aslında tanık olmuşsun. Şimdi şeyi hatırlıyorum Neva. Ben Alaaddin Yavaşça ile 2 sene birebir ders almıştım konservatuvarda. Ve bana mesela o dersler sırasında Yesari Arsoy'u anlatırdı. Mesela o dönemin Türk müziği gelişimi şu şekilde. Bir evde toplanıyor insanlar. Herkes işte meşk akşamları oluyor. Ve oraya gelenler de öyle herhangi insanlar değil. Yani Rakım Erkutlu'ydu, bilmem işte Alaaddin Yavaşçı, bu insanlar geliyorlar. Yesari Asım Ersoy o gecelerde işte eser geçiyor. Eser söylüyor, onlar eşlik falan. Böyle gelişen bir dünya. Türk müziği dünyası. Bu şekilde aktarılmış. Yani o sistemi böyle aktarmışlar. Sen de aslında sen nerelisin bu arada? Onu da öğrenelim. Ben Antalyalıyım. Antalyalısın. Antalya'da bir meşk ortamı kurmuşsun kendine. Yani babadan geliyor. Sonra böyle devamlı işte usul öğreniyorsun bilmem ne. Ama bir konservatuar eğitimi dışı bu yani, değil mi? Evet, ya bu arada ben İstanbul'da yaşıyorum. Memleket sorduğunuzu düşünerek o an bunu Ama söyledim. tamamı İstanbul'da mıydı bu eğitimlerinin hepsi? Tabii ben İstanbul'da doğdum. Tamam, o zaman okey. Ya Antalya'yı niye o zaman? Bence artık demeye gerek yok bunları ya. Yani mesela ben soruyorum ya, diyor ben Karslıyım diyor falan. Hiç gitti mi? Yok, hiç görmedim diyor. Ya o zaman nasıl Karslı olabiliyorsun? Hani olmadığın bir yer. İstanbullusun aslında sen. İstanbul'da Doğru. doğmuş büyümüşsün. Kesinlikle yani. Ve aslında benzer bir şey yaşamışsın işte bu meşk ortamına. Bu meşk dünyası ne kadar sürdü Neva? Ya aslında bence hala devam ediyor. Çünkü şöyle bir durum oldu. Hüseyin Hoca İnci Çayırlı'yla olması lazım. Evet, İnci Çayırlı, İnci Labertu gibi hocalarla çalışmış. Osman Hoca, Osman Özpeken zaten Bülent Gündem'le çok yakın arkadaştı. Bülent Gündem de Yesari Asım Arsoy'un öğrencisi. Nereden nereye geldik? Ben de Yesari Asım Arsoy. Abi işte yapacak bir şey yok. Yol açıldı. Yapacak bir şey yok. Ah, çok güzel. Harika ya. İyi ki seni davet ettim. Bu. Evet. Abi yani yok Özgün, ben de diyorum ya, yani bir şey çekiyorsa insanla bir insanın peşine koşarsın yani. Gerçekten öyle. Neva eğer burada olsaydın %100 seni stüdyoya davet ederdim. Bir gün yolun İzmir'e düşerse bu kapıdan mutlaka girmeni çok isterim ayrıca. O da Çok ayrı bir hikaye. sevinirim ben. Lütfen sen anlatıyordun. Ben araya girdim. Aşırı coştum ve sana bırakıyorum tekrar. Estağfurullah. Şöyleydi durum. Şimdi ben Osman Hoca'yla çalıştığımda Osman Hoca'nın aslında bir abisiyle tanışmış oldum, Bülent Gündem. Kendisi sanırım 2 sene önce rahmetli oldu. İşte 8 yaşımdayken aslında ben şeye gitmeye başladım. Yesari Asım Arsoy Yaşatma Topluluğu diye bir koro var. Allah. Bülent Gündem'de o koro... Ben nereden Yesari Asım Arsoy'u ağzımdan çıkardım? İnanılmaz ya, nasıl olabiliyor bu ya? Neyse, devam sonra. O koroda da işte Bülent Gündem, yani Yesari Asım Arsoy'un tabii ağzından geçmiş eserleri. Kendisi aynı zamanda doktordu bu arada. Böyle bizim özellikle şu anki jenerasyonumuzun çok şaşırdığı bir şey. Yani ben müzikle baş etmeye çalışıyorum. Onlar hem tıp okuyorlar hem beste yapıyorlar. İnanılmaz bir şey gerçekten. Evet. Kendisiyle işte bir herhalde 6 sene kadar çalışma fırsatım oldu. O Kore'ye gidiyordum. Yesari Asım Arsoy'un eserlerine geçiyorduk. Ondan sonra yani kendisiyle aslında çok konuşamazdım. Çok çekinirdim. Çünkü 90 yaşında çok başarılı bir insan karşımda. Elini öperdim, giderdim. Gelirdim, elini öperdim, otururdum. Dersimi yapardım, elini öpüp geri giderdim gibi. Muhteşem. Ondan sonra o şekilde. Ya şu anlattığın şeyler var ya, yani bundan inşallah Allah uzun ömür, sağlık hepinize versin. Yani böyle 20-30 sene sonra sen bunları kitap olarak yazacaksın Neva. İnşallah. Bu anılarını kitap olarak yazacaksın. Ya çünkü bunlar herkesin nasibi olmayacak şeyler. Yani böyle insanlar 90 yaşında insanların elini öperek eser geçmeler falan filan, bunlar süper hikayeler. Ama bunların hepsine sahip çık. Sakın unutma ömrün boyunca. Şimdi bu kadar anlattık, promosyonumuzu yaptık. Ben diyorum ki yani hemen direkt senin sesine geçelim. Şimdi yayından önce şunu söyleyelim. Biz bir ses testi yaptık fakat şöyle bir problem oluyor. Bazen Neva'nın sesi düşük kalabiliyor. Ben
ben yayın sonrasında Neva'nın sesini duyulabilir seviyelere çıkaracağım. Ama yani şu an Neva'nın bulunduğu ortamda bir mikrofon yok. O nedenle tablet mikrofonundan alıyor. Biz elimizden geleni yapacağız. Yani chatte yazmayın hocam düşük geliyor diye boş boşuna. Bir tık düşük gelecek, siz açın, sonra ayarlarız, tamam mı? Neva sen Eko'yu kapat, biz de mikrofonları kapatalım. Ne söyleyeceksin? Ne söyleyeyim? Şimdi o zaman size biraz tarz sorayım. Tango okuyabilirim. Ağır bir Türk müziği okuyabilirim. Gazelle direkt gireyim mi bilemiyorum. Gazeli biraz Tamam. sonra 3 tanesi bırakabilirim. hazır. Ne kadar güzel. Üçünü de oku. Sadece bizi aralarda sen başla, biz seni bırakalım, tamam mı? Biz böyle geçelim, çaylar, şu an evde oturanlar, dikiş nakış yapanlar. Herkes şöyle açsın. Ondan sonra sen başla. Parçalar bittiğinde bravo diye alkışlayalım, sen devam et sürekli, tamam mı? 3 parça Tamam. sonra görüşürüz seninle. Tamam. Sen sadece Echo Cancellation'ı kapat kendindeki. Tamam. O zaman önce sunayım. İlk önce Kürdil Asker bir şarkı okuyacağım. Bir gizli yalan söyle de aldat beni kandır eserini icra etmeye çalışacağım. Eko Evet. şeyimi kapıyorum şimdi. Haydi. İnanılmaz ya. Haydi bakalım. Bir gizli yalan söyle de aldat beni kandır. Bir tatlı bakışla beni sevdana inandır. Bir tatlı bakışla beni sevdana inandır. Allah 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 Allah, inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Neva ne kadar temiz okuyorsun ya hakikaten. Pırıl pırıl Çok bir renkle teşekkür okuyorsun ederim. gerçekten. Pırıl pırıl okuyorsun. Sadece bir yerinde böyle hafif bir robotlaşma başladı. O nedendi. Size bir sorun var mıydı? Ben burada içeride de kaydedeceğim Neva'yı. En temizi bu yani. Vallahi hiç ben dayanamayacağım buna. Bir de bu şeyin içinde de tekrar kaydolsun. Herhangi bir sorun olursa ben içeriden de senin sesini kaydedeceğim artık. Hiç problem değil. Neyse o artık. Tamam. Hadi ikinci eser ne? İkinci olarak da Hasret'i okuyayım dedim. Sema Morris'ten dinlemişti herkes ama lütfen Seyhan Hanım'dan da dinleyin artık şu şarkıyı. Tamam. Tamam. Haydi o zaman. Gene sendeyiz Neva'cığım. Tamam. Gireceğim sesi hayal etmeye çalışıyorum. O göz, o gözler. O gözler bana eskisinden yancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmez bir acı. Rahmet eder gözlerim yaşla doldu. İnliyorum bana bilmem oldu. En candan armadan ruhumuzdan gece ben kime
sevda daha çok daha derin. Vallahi Levacığım inanılmaz güzel bir sopranosun. Okulda hani sana çalıştığın hocaların tam bir ses rengi belirlediler mi? Yani işte liriksin yoksun ne diyorlar sana? Yani soprano diyorlar tabii. Direkt soprano diyorlar sana. Direkt İnanılmaz pırıl pırıl bir ses. Ya gerçekten. Sesine nasıl bakıyorsun Neva? Sesime nasıl bakıyorum? Bakmayı aslında öğreniyorum ben de süreç olarak. Hı? Tabii işte çok yağlı beslenmemeye çalışıyorum. Su içmeye Hmm. çalışıyorum. Hı. Onun dışında yani gerçekten kusursuz bana bal gibi bakan bir şan hocam var okulda. Kim? Kemal Hoca, Kemal Aldoğan. Hı. O da Çok yani selam. öyle bir insan ki gerçekten beni en mutlu eden kısmı şu, bir şan hocası olarak Hı hı. bana kendi metodunu uyguluyor olmak yerine aslında benim sesimin ihtiyacı olan şeyi bana yaptığını hissediyorum. Yani metot bu ve bununla yapmak zorundayız gibi değil de benim sesimin ihtiyacı olan şeyleri her zaman karşılamaya odaklandığımız için Hı hı. çok rahat Peki ediyorum bununla. yani okula girmeden önce ve okula girdikten sonra senin sesin ihtiyacı olan şeyler nelerdi mesela? Şimdi şöyle, ben aslında lisede de Güzel Sanatlar Lisesi okudum. Aydın'dan Güzel Sanatlar Lisesi'ndeydim. Hı hı. Burada işte Şebnem Paker gibi hocalarımızdan çok sesli koro eğitimi de aldık. Şaka mı? Sen Mükemmel. her şey boş ya. Vallahi her şey boş. Müthiş tabii ki. Şebnem Paker olağanüstü bir ses. Olağanüstü bir insan gerçekten. İşte o da Müthiş bana şans. tını kattı. Onun dediği her yere katılıyordum ben. Yani o mesela bir müzikal düzenlemişti bizim okulda. Hemen işte I Feel Pretty'ler falan İngilizce müzikal çalışmaya başladım. Hmm. İşte Müzikalde mi Sanat'ta gibi çok söylüyorsun? sesli korolara Bir efendim saniye, sen müzikalde mi söylüyorsun? söylemeye çalışıyorum aslında hani. Şimdi müzikal okuyan diğer Aa. insanlara kıyasla Ya bu biz demek çok zor arkadaşlar biz yani. kimi konuk aldık ya, ben size söyleyeyim yani Neva muhtemelen 6-7 sene sonra TRT'de TRT Müzik'te program yapacak bir şarkıcıyı konuk aldık biz arkadaşlar. Umarım Net, öyledir. net yani. Ne kadar güzel bir yetenek yelpazen var. Hemen bir müzikal şöyle bize patlatsana. Vallahi bu sefer ekoyu kapat. Biraz önce çünkü azalttı sesleri, gıcık oldum. Ekoyu kapat, gir. Hiç bakma arkana. Ah, dondu mu? Bende donmuştur inşallah ya. Dondu değil O mi zaman şu şöyle anda? hemen bir Dur. Dur bir daha. Hadi bir daha. Tamam, şöyle bir ayarla sen. Ekoyu kapat, gir. tamam sözlerine baktım bir tamam. Müzikal okuyorsun değil mi? Ne müzikali bu? Evet. Bu Broadway müzikalinden Maria diye bir kız var. Kendini ne kadar güzel ve ne kadar şanslı olduğunu anlatıyor. Hadi bakalım, senin şarkın olsun bu. Evet, kapadım. I feel pretty. Hatırlayayım. I feel pretty. Oh so pretty. Hatırlayayım. Biraz daha hatırlayayım. Hatırla I feel hatırla. pretty and I pretty and witty and bright and I pretty. Tamam. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright and I pity any girl who isn't me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror. Who can an attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me. I feel stunning and entrancing, feel like running and dancing for joy. Ya ne kadar tiz seslerin, o parlaklığın o kadar Ama net ki her şey böyle bu şarkıyı o gümbür kadar gürür. uzun zamandır okumuyordum ki ben de bir an ne okuyorum oldum o Bu şimdi yüzden. sen bize hayatını anlattıkça biz sana daha kim bilir neler okutacağız demek mi? Gidersene var. O zaman Şimdi hiç şeyi söylememeliyim. Şebnem Paker'le çok ses yeter geçtiğimiz ve Lacrimosa okuduğumu demek ki söylememem gerekiyor yani.
Söyledin artık. Söyledin artık. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi senin bu özellikle sesinde kullandığın vibratoların sanki böyle bir Fransız stilin de var. Yani hızlı vibrato çok yapıyorsun. Hani bizim aşık olduğumuz Barbara Pravi'nin hani o güzel volası falan var mı yoksa repertuarında? Vola Ee, vola öyle şeyleri de okursun sanki Edith Piaf'lar. evet, yani şöyle eseri biliyorum. Edith Piaf da dinliyorum ama benim bu işimin yapabilitemin mimarı hemen bir şeyim tuttu, Türklüğüm tuttu. Seyhan Hanım ve İbrahim Özgür, Celal İnce. Tamamen onlardan aldım. Safiye ile. Çünkü Hı hı. şey yapıyordum. Perihan Altındağ Sözleri, Safiye ile bu isimlerden ben çok eser geçtim küçükken ve mesela şeye çalışırdım. Aynanın karşısına geçip çenemi hareket ettirmeden gırtlağımı döndürmek için sürekli bir şekilde Safiye Aylan'ın, Perihan Altındağ'ın, Seyhan Hanım'ın, Münir Nurettin'in yorumlarını yapmaya çalışırdım. Bence fazla hızlandı. Biraz yeri geldiğinde yavaşlatabiliyor olmaya da çalışıyorum şu an. Çünkü klasik formdaki bazı eserlerde çok daha ağır vibratoları gerektiriyor ama ben hep yapıyorum gibi geliyor bana. Güzel. Yani aslında bu zamanla tekrar edinebileceğin yeni bir yetenek olarak tekrar sana geri dönecek. Şu an hızlısını çalışmışsın. Sen genelde bu işe başlayan herkes önce yavaşını oturtur. Diye okur. Sen önce diye bütün parçayı hızlı bir şekilde yapmayı öğrenmişsin. Ama çok güzel. Acilitelerini çok geliştirmiştir bu. Çünkü hızlı vibratolar sürekli Tabii. senin acilite becerini de arttırmıştır tahmin ediyorum. Ki Seyyal Hanımlardan bahsediyorsun. Sürekli acilite okuyan vokaller, özellikle gazellerde. Hazır söz gazelden açılmışken de şöyle bir gazele giriş mi yapsak acaba? Çok güzel olur ama ezan okunuyor. İsterseniz Tamam, birazcık daha tamam, sohbet sıkıntı edelim. yok. 2-3 dakika sonra şey yaparız. Peki şimdi şeyden bahsediyorduk. Gazeli şöyle tırnak içinde bıraktım. Sesinin okula geldiğin zaman hani neler kazandığını merak ediyordum. Onunla ilgili bir şeyler söyleyecektir. Onlara devam et istersen. Hemen anlatayım ama bence camı kapayım çünkü çok fazla ses geliyor. Tamam, nasıl istersen. Ezan sesi geliyor. Hemen geliyor. Sıkıntı yok. Bize gelmiyor. Geride bırakıyor çünkü sesi. O öyle bir kesiyor ki bizdeki şey. Ama işte tabletten ya. İleride Neva'ya bir mikrofon kesin gerekecek ama ben dayanamadığım için hemen bir an önce yayını almak için istediğim için Neva'yı çocuklar. Hemen Neva gel diye falan böyle şey yaptım. Ama gerçekten ne kadar güzel bir yeteneğim var Neva ya. Nelerdi? teşekkür ederim. Eksik olarak gördüğün nelerdi? Şimdi benim lisede özellikle çok yoksunluğunu çektiğim şey şuydu. Her şeyi yerinden okuyordum. Bir ses okuyordum. Bir seste zorlandığımı hatırlıyorum. Peslerim Aa, vardı ama duyulmuyordu. Gerçekten ulaşmıyordu insanlara. Ki çok fazla sopranonun bu konudan muzdarip olduğunu görüyorum. doğrudur. Çünkü tizlerimize o kadar çok çalışıyoruz ve o kadar alışmışız ki aslında tiz okumaya. Testlerde belki de aslında ben de kompleks yapıyorum. Hani şey diyorum, zaten duyulmayacak diyorum ve daha da duyulmamasına sebep oluyorum. Evet. Lisede özellikle yani zorlandığım şey, ya en çok geliştiren şey bu arada kesinlikle Batı'da çalışıyor olmaktı. Müzikaller, opera vesaire. Ama beni en çok zorlayan şey de testlerde geldiğim o haldi. Zaten çok stres oluyorum. Tam ergenliğimin top noktasındayım. O yüzden lisede onu yaşamıştım. Üniversiteye geçtiğimde sınavda dahi yine heyecanlandığım an benim sesim çok içime kaçıyordu. Yani ben yani nasıl söylesem güçlüce yani güçlüye yakın diyeyim, mütevazı da olmak istiyorum ama hani sesi gür Olma canım, çıkabilen olma. Evet. sesi gür çıkabilen bir kız olduğumu ben bu sene öğrendim. Bu bilgi bende yoktu yani. Gerçekten yoktu. Ben mikrofon sayesinde gür çıktığını düşünüyordum. Benim sesim diyordum çıtı pıtı hassas yapamam edemem. Bu bağırmak sanıyordum normal okumayı yani. O yüzden özellikle pestlerde heyecanlandığım an kaybolup yine heyecanlanınca tizlerde de ses tellerimi kastığım için çok çaresiz çıkıyordu sesim bence Anlıyorum. yani. Anlıyorum. Ama bu okul zamanında bunları keşfetmeye başladın. Yani bunların üzerine gitmeye başladın herhalde. Şu an elde ettiğin beceri ne? Okul içerisinde mi? Yo, hayır yani şu an bir senede elde ettiğin bu eksiklerini giderdiğim, elde ettiğim bir beceri oldu mu yani geliştirdiğin? Ne oldu? Mesela Şu oldu peslerin mesela. daha mı iyi şu anda mesela? Tamam anladım. Şu oldu. Öncelikle ben okula girince mükemmel bir özgüven düşüklüğü yaşadım. Yani dedim ki bir dakika, Aa. tüm kayıtlarını siliyorsun. Hocanın seni eğitmesini bekliyorsun. Çünkü şanda aslında ne kadar eksiğim olduğunu da fark ettim. Yani şöyle,
sonuçta günün sonunda şan eğitimi almadığım için düzenli bir şekilde bilinçsiz Doğru. iyi ve bilinçsiz kötü özelliklerim olduğunu. Yani mesela Hmm. sesime hoca bakıyor ve diyor ki bunu bir şan hocası olmadan yapman, yapabilmen, bunu anlaman çok büyük bir şey. Ama aynı zamanda diyor ki yanlış bir şey edinmişsin burada ve bunu düzeltmemiz lazım. Hı hı. Dolayısıyla hakikaten özellikle bahar gelene kadar ben sonbahar kış süreci boyunca video atmak falan hak getire sadece Hiç yok. çalışıyordum. Çok iyi Çok yapıyorsun. kimsenin beni dinlemesine pek izin vermiyordum. Hı hı. Ne kattı bu süreç bana? Evet, kesinlikle ben PES'lerimin daha güçlü olduğuna inanıyorum. Hı Bir de hı. göğüs sesi ve kafa sesi arasındaki geçiş yerlerime çok odaklanmaya çalışıyoruz. Bu hala devam eden bir süreç. Çünkü şu an şöyle bir durum var. Göğüs sesim benim için şu an olduğum konumda güçlü. Yani PES'lerim güçlü. Hı hı. Tizlerim yine benim olduğum konumda güçlü, parlak. Ama Evet. o tam ara yerde bir geçiş var. Hı hı. Ve o bridge'i benim güzel bağlamam gerekiyor. Hı hı. Çok iyi O anlıyorum seni. yüzden çok oradayız Şimdi yani. aslında o kadar güzel bir şey ki şimdi şöyle bir hikaye var. Sen daha önce zaten hiç PES'lerini kullanmaya ihtiyacın olmadığı için hep tizlere doğru yöneldiğin için PES bölgenin gelişmemesini görmüştün. Yani PES bölgen çok gelişmiyordu. Şimdi PES'ler geliştikçe bu sefer bridge diye bir şey karşına çıkmaya başladı. Çünkü bu sefer göğüs sesleri geliştikçe üst sesle olan birleşimi ya daha problemli hale geliyor. Çünkü eskiden alt ses yoktu. Bridge yoktu yani senin sesinde. Anladın mı? Alt ses geliştikçe bridge'e ihtiyacın var. Yoksa çünkü altla üstün geçişi kırılgan olmaya başlıyor işte. Veya lezzetsiz olmaya başlıyor gibi. Ama ses böyle gelişiyor işte. Yani ne kadar güzel bir şekilde anlattın. Hani şimdi mesela Neva sosyal medyada şimdi sen konservatuvar okuduğun için ve gerçekten çocukluktan beri sürekli müzikle ilgilendiğin için eminim ben böyle hani ben kendim ses analizi yapıyorum ya sen çok net ses analizi yapıyorsundur. Bir sürü genç çocuğun şu an şarkı söylediğini görüyorum mesela. Çocuk bunlar yani işte 10'lu yaşlardalar 12 yaşındalar ve sosyal medyada hepsi ünlü olmaya çalışıyorlar. Hepsi şarkı söylüyorlar. Şimdi bana o kadar çok gönderiyorlar ki bu kayıtları. Şimdi bu anlattığın geçkiler, kırılımlar aslında şarkıyı oluşturuyor. Şarkıcılık burada başlıyor. Bu hikayeyle başlıyor. Tavırla, tarzla başlıyor. Bunlar olmadığı zaman bir yetenek var ama yetenek hiçbir zaman o çamur güzel bir şekilde şekillenip bir sanat eserine dönüşmeden elinizde kalabilir. Sen ne düşünüyorsun bunlarla ilgili? Ya öncelikle Ki çok çocukların bu gençsin konuda sen bu de. kadar atılgan olması aşırı güzel bir şey. Çünkü şeyi ben de hatırlıyorum. Daha küçükken sahneye çıktığımda olağanüstü mutlu. Yani heyecanlıydım ama gerçekten şey hissi oluyor. Çok küçüksün. Sana bir mikrofon vermişler ya da bir telefon vermişler ve şey diyorsun. Sahne benim diyorsun ve aşırı keyif alıyorsun. Dolayısıyla çocukken o özgüvenle bunu yapabiliyor olmalarını ben gerçekten şey oluyorum. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir şey bu. Hmm. Ama yani şeyi de bilmiyorum. Şimdi o yaşta şan eğitimi almak gerekiyor mu? Faydalı olur mu? Eminim ki olur ve gerekiyor. Hı hı. Ama onlar için büyük ihtimal çok daha sancılı bir süreç olur gibi geliyor. Çünkü bu kadar bilinçli bir şekilde çocukluk, ergenlik ve yetişkinlik seslerini deneyimlerlerse Hmm. çok uyuz olacaklar aynı anda kendilerine gibi de geliyor. Çünkü hakikaten meşakkatli bir şey. Hı hı, hı hı. Anladım. Ben genelde çünkü bu konuda aslında senin fikrini de çok merak ediyorum. Bu arada bir konuğumuz daha var. O da gelecek şimdi. Biraz sonra ondan yayını alacağım. Sen hazır buradayken Kardelen Köker gelecek. Onu da şöyle bir ekrana alayım. Kardelen hoş geldin. Biraz erken geldin ama hoş geldin. Sesini açtığında sen de katılırsın. O da çok yetenekli bir şarkıcı. Bugün senden sonra 9'dan sonra da onu da davet ettim ama senin de bir yere gitmeni istemiyorum. Ne olursun. Çok keyifli, çok güzel bir noktadayız şu anda. Ben çünkü bu çocuk şarkıcıların biraz Türkiye'de fazla öne çıkarılmasına yani senin bahsettiğin çocuk yaşta müzikle uğraşıp ilk sahne deneyimi yapmak bunlar güzel şeyler tabii ki. Ama ben biraz daha sosyal medya fenomenliğine yönelmekten bahsediyorum aslında. Çok fazla burada zaman harcamanın çok faydalı olmadığını düşünüyorum. Çünkü her ne olursa olsun işte bak bir noktada senin gibi okul dönemindeki o gelişimleri takip edip kendi becerisini geliştirmek sonuçta Neva'ya dönüştürüyor. Yani bir yerde yok olma şansı da var. Ben bundan korktuğum için aslında paylaşmak istemiştim bunu. Sıkıntı yok. Şu an ezan bitmiştir. Ben gazel Evet. sözümü almıştım. Gazelle Tabii. devam edelim mi? Ne olursun. Buyur lütfen eklemek istediğini söyle. Zaten o kadar küçük yaştaki çocuklar da lütfen o kadar sosyal medya kullanmasınlar, gitsinler kitap okusunlar sonra cümle kuramıyorlar uzun düzgün. Böyle Güzel. olmaz gerçekten. Muzdarip olduğum bu konuyu da konuşmak isterim. Çok. Lütfen Bu ekran konuda, sürelerini hep beraber azaltalım. bu konuda özel bir yayın yapacağım ayrı. Lütfen şimdi hangi gazel Neva? Ben yani herhalde
çok az gazel çalıştım. Çünkü hep ezberlemeye çalıştım ve tam olsun istedim Hı hı. ilk etapta. O yüzden bakmıyor çeşmi siyah feryadı. Çalışa onu mu çalıştın, aman ya Rabbi. Daha başlamadan. Bakmıyor çeşmi siyah feryade. Bakmıyor çeşmi siyah feryade. Yetişemem yetiş ey Gamze yetiş imdade. Gelmiyor hançerim ruhade. Gelmiyor hançerim ruhade ona. Gelme korkarsın ecel sima derdimden benim Allah aşkına dünyayı ne benim yetişir imdad. Yetiş ey Gamze yetiş imdade. Harikasın. O kadar geniş bir aralığın var ki gerçekten. Ses genişliğine hiç baktın mı Teşekkür Neva? Okulda kontrol ediyor musunuz? Hangi aralıklarda söylüyorsun? Ses. Okulda %100 bakılmadı. Hı. Hı? Şimdi sesin geliyor. Çok Sesim temiz geldi. geliyor. Hı hı. İlk önce biriyle çalıştım. Ben 8 yaşındayken birine gittim. Adını 8 unuttum yaşında. şu an. Çok önemli bir de şan hocasıydı ve adını unuttum. Kendisinden çok özür dilerim ama adını bilmediği için şu an bana kızamaz. Tamam. Çok küçüktüm ve herkes teyze amca gibi geliyordu yani. Hı hı. Kendisi sesime baktığında o zaman 3,5 oktav demişti. O yaşta. Ergenlikle beraber daraldı mı bilmiyorum ama bana tam tersi ergenlikle beraber dizilerde eminim ki küçük kayıplar olmuştur ama PES'lerde öyle bir genişleme oldu ki Tabii ki. açıyı kapattığım gibi umuyorum, ümit ediyorum. Hı. Çünkü Ama yani gerçekten kendin bakmıyorsun ama galiba yani hiç. Hangi aralığım var, neye var, nereye gidiyorum, nereye gitmiyorum. bundan dolayı şimdi aşağı yukarı ben de hani dümdüz net bir 3 oktav zaten görüyorum. Ama şöyle bir durum oluyor. Bazı hocalar var işte göğüs sesini sayıyor, kafa sesini saymıyor. Bazı Ha. hocalar var burayı kalitesiz duyumlu buluyor, orayı saymıyor. Şimdi o konuda bir profesyonelliğim olmadığı için Hı hı. hesaplama derdine girmedim sanırım. Süper. Bence de girme zaten. Sadece genel olarak sordum aslında. Çok güzel. Neva, yani ne kadar güzel yeteneklerin var. Şimdi bir gazel okudun, bir Kürdili asker eser okudun, bir müzikal okudun arada. Başka neler okuyorsun? Kendi sevdiğin tarzlar neler? Tango demiştin. Tango okumadın daha. Tango okuyacağım. Evet. Şeyi anlatacaktım. Lütfen Aslında anlat. şöyle, benim babam evet Türk müziğiyle ilgileniyordu. Annem de evde
İşte Beatles dinliyordu. Ablam alternatif Aa, rock dinliyordu. Dolayısıyla ya şu an bunları okumayacağım çünkü yaratmak istediğim kariyer gelişimi açısından Türk müziği ve hani profesyonel olarak icra etmeye devam ettiğim şeyleri, etmek istediğim hmm, şeyleri icra etmeyi doğru buluyorum. hı hı. Ama hani saçma bir şekilde fazla geniş bir pop kültürüm var. İşte fazla geniş Bir bir şey diyeceğim. alternatif rock kültürüm var. Beatles okuyor musun sen de? Yani çok seviyorum. Ee, Bir öyle. girsene Beatles'ın bir şarkısına. Lütfen. Yani başka bir şey de okuyabilirim. Bilmiyorum. Kısa O kısa içime kısa sinmez kısa. gibi. O içime sinmez gibi. Sinmez içine. Okey, içine Hı, sinenlerden o zaman. teşekkür ederim. Bak caz yok mu diyorlar. Caz dinliyor musun? Evet çok severim. Yani keşke daha güzel okusam dediğim bir şey. Fly Me to the Moon tadında bir şey okuyabilirim isterseniz. Olur. Çok seviniriz. Kısa kısa böyle farklı Tamam. farklı becerilerinden. Zaten sonra bir de tango da rica edeceğim senden. Tamam. Gene Yine kapatabilirsin şeyi. kapatacağım. Evet. Kapat lütfen. Evet. Ya bu arada şunu da söylemek istiyorum. Lütfen. Benim Güzel Sanatlar Lisesi'nde tanıştığım mükemmel bir arkadaşım var. Adı Asel Aktaş. O şu an caz piyano okumak istiyor. Benim yani caz anlayışımı Hı geliştiren hı. yani çok dinlerim çünkü ve bolca eser de biliyorum. Bunu sağlayan insanlar olması yani güzel sanatları bu yüzden eğer burada şu an Müthiş. veliler varsa herkese çok öneriyorum. Gerçekten Hı çocuğunuzu hı. müzikal birçok alanda yükseltir. Yani güzel sanatlar sayesinde ben Türk halk müziği de biliyorum. Türk sanat da biliyorum. Hı Repertuarını hı. çocuklarınızın çok genişletir. Bunu da belirtmiş olayım. Harikasın Neva. Harikasın Neva. Süpersin Neva. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my life with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Aa, çok keyifli. Çok çok keyifli. Çok keyifli. Teşekkür ederim. Harikulade. Tango ne var? Direkt. Bu arada tango nedir yani mesela şimdi bu kadar farklı tarzlar, Beatles diyorsun, böyle bir gazel. Ya bunların hepsini çalışmaya nasıl bir vakit ayırdın ya Neva? Bütün hayatın bununla geçmiş senin ki bunların hepsini çalışasın yani. Yani biraz öyle oldu. Bir de şöyle şeyler var. Mesela hayatımda hiç Fly Me to the Moon'a çalışmadım. İnsanın içinde de ilk kez söylüyorum. Ya da işte o Aa. batıcıl şeylere genelde çalışmaktan ziyade sadece çok duyuyorum. Dinlemeyi seviyor oluyorum ve istiyorum ki kulağım tabii ki klasik Türk müziğiyle zenginleşsin ve ses algım oluşsun ama şunu bilmiyorum demek bana ayıp geliyor. O yüzden zevk de aldığım için elimden geldiğince hepsini biraz bilir ve söyleyebilir olmaya çalışıyorum. O konuda bir iddiam olmadığını da belirtmek isterim. Bravo. Ee, Bravo. Yok çok çok güzel. Peki tango nereden geliyor? Tangoyu da şöyle açıklayayım. Şimdi tangonun ben de yani şu an herhalde birçok dinleyicimiz gibi bir dans formu olması dışında varlığını bilmiyordum. Sonra benim sesimin rengini, tavrını gördükçe Hüseyin Kıyak bana Münir Nurettin Selçuk'tan bir tango attı. Yani tango formunda şarkılar olduğunu gösterdi. Hı hı. Ve orada ben şunu fark ettim. Yani aslında işte Edith Piaf'lar vesaire gibi klasik Türk müziğinde de çok güzel hem icra edenler var hem de çok güzel bestelenmiş bir tango kültürü var. Hı hı. Ve o kadar zarif, o kadar narin. Çünkü benim tüm bu eserleri okurken en büyük amacım her zaman kulaktan dolma olan o bizim güvendiğimiz işte belli bir sade nota akışı var. Hı hı. Bunun çok dışına çıkmamak. Kendi yorumumu katarken aslında besteleyen kişiye saygısızlık etmiyor olmak ya da o kültüre saygısızlık etmiyor Hı hı. olmak. Hı hı. Yani belirli kuralları da karşılayarak zenginleştirebiliyor olmak. Kesinlikle. Dolayısıyla tango da öyle lezzetli, öyle narin, zarif ve yine kendi içinde makamsallaşmış da biraz makamsallaşmayan Hı hı. besteler de var. Ben aslında sesimi geliştirsin diye küçük yaşta çalıştım.
Ama sonra tabii ki o kadar zarif ve hoş geldi ki. Ya ne kendimden alemsin. Ya farkında mısınız arkadaşlar? Yani Neva'yı izlediğiniz zaman nasıl bir müzik aşığı olduğunu görüyor musunuz ya? Bütün yüzünle, miminle öyle bir tutku duyuyorsun ki bu işe yani. Hakikaten büyüleyicisin. Tebrik ediyorum çok seni. teşekkür Budur abi işte sanatla uğraşan insan kimliği, formu budur. Müthiş, müthiş. Lütfen senden bir tango eser rica edelim. Tamam, ne söylesem diye düşünüyorum şu an. Şuna bir Hemen biraz geldi ses. hızlı olmaya çalışacağım. Yo acele etme. Hiç acele etme. Tamam. Bir İçinden ne çapkına geliyorsa. yangınım istiyormuşum. Bir Efendim? çapkına bir saniye Bir istek geldi. çapkına yangını. Onu da okuyayım. O Ben zaman çok onunla severim başlayayım. de. Hadi onunla başla o zaman. Şeyi Onunla kapat. başlayayım sonra. Şeyi kapat. Biz de mikrofonları kapatalım. hep Tamam. beraber. Sonra başka bir tangoya bağlayacağım. Sana bırakıyoruz. Eko'nun açık mı olması gerekiyordu, kapalı mı? Kapalı kalsın. O zaman şahane. Zaten konuşurken açmayı unutmuşum. Olsun artık biz bir şekilde gidiyoruz. Karga tulumba hiç sıkıntı yok. Bir çapkına yangını, her yanı bilsen ne hoş. Gözlerin sarhoşum sarhoş, gözlerinde baygınım, sarhoşum sarhoş. Gözlerinde bir ışık var, dudağımda meymi var, sarhoşum sarhoş. Dudağımda meymi var, sarhoşum sarhoş. Bunu bir tadımlık verdikten sonra Çok ben de güzel, çekiyorum. çok güzel, çok devam. Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevdim dedim inanmadım, sözlerime hiç kanmadım. Ben yandım sen neden yanmadın? Ben andım sen hiç anmadın. Ben kandım sen aldanmadın. Ben sevdim sen hiç kıskanmadın. Gel üzme beni böyle sen, düşünüp durma öyle sen. Sevdiğini bana söylesen, yalvarırım. Öyle hor bakma bana, şansım yok sevgiden yana. Bir çiçek olsan seni göğsüme takardım. Hem koklar hem üzer, hem biraz yakardım. Solan yaprak kopardım. Biraz sever incittir, sonra tapardım. Ben sanırım bilmiyorum sevgi gönlümde. Sen beni yaktın, Allah da seni yaksın. diye gidiyor. Biraz Ay, orkestral hayal etmenizi İnanılmaz istiyorum. güzel. Ben ilk defa dinledim bu tangoyu. Bayıldım. Bayıldım ya. Ya sen konser falan veriyor musun Neva? Hemen onu anlatayım ama ekomu açayım. Akıllandım. Aç, aç nasıl istersen. Yani müthiş, müthiş. Bundan önce bu arada bunu söyledikten sonra bir tane daha tango icra etmek istiyorum izin verirseniz. İzin vermek ne kelime? Buyurun efendim. Şöyle, bizim Yankı adında bir grubumuz var. Bu grup klasik Türk müziği icra etmeye tamamen odaklı. Aslında belli bir müzik anlayışını temsil etmeye çalıştığımız, odak noktamızın sadelik, zarafet oldu. Yani çünkü gerçekten sadece şiirlerine, güftelerine de baktığımızda o kadar derin, o kadar süslemeye ihtiyaç duymadan kendiliğinden zaten gösterişli ve bu gösterişliğinin de o kadar sadelikten doğuran bir müzik ki bu. Biz de böyle bir müzik anlayışıyla eserler icra etmeye çalışıyoruz. Hepimiz 18 yaşındayız. Işıl 19 yaşında. Aa, Hepimiz İTÜ'lüyüz. Çalgı bölümünde arkadaşlarım. Tambur var, kanun var, kemençe var, cello var, ben varım.
Ve eserler icra ediyoruz ve işte bunu biz kaç senedir yapıyoruz? 2024 yılından beri yapıyoruz. Ve 24 Temmuz'da da albümümüz çıkacak. İlk albümümüzün Ay. adı da 16'lık. 16'lık hemen sizi konuk almak istiyorum. Hemen konuk Çok almak istiyorum istiyorum. sizi. Yani ben bir şey diyeyim mi? Ya ben İstanbul'a gelmek zorunda mıyım sizi çekmek için? Allah'ım yani ne kadar zorlu bir hayat. Atlayıp gelmek zorunda kalacağım. Kader Çok böyleymiş. teşekkür ederim. Nerede çekeceğim Bu sizi? nerede isterseniz bilmiyorum. Bana konuşuruz. Yani böyle güzel bir şekilde hem seni Hı hı. hem orkestranızı onlarla ne söylüyorsunuz? Mesela grup olarak neler söylüyorsunuz 16'lıkla? Onlarla klasik eserler icra etmeye çalışıyoruz. Hı. Mesela tabii türkü de olabiliyor yerler. İşte Şu Yaltadan Taş Yükledim mesela ben çok Hı. severim. İşte yine Bir Gün Nihal önce bir ısıtma turları Hı. ardından Okşadım Saçlarını Bir Dizi Sümbül dedim. Of. İşte Hala Kanayan Kalbime Aşk Ateş Dağlar. Onu hiç birlikte okumadık ama genel olarak işte Güzel Bir Göz Beni Attı Bu Derin Sevdaya diyebilirim Hı. aklıma gelen. Ya bu Eee tangoları çalmıyor musunuz? Tangoları çalmak için istiyoruz ki bir piyanistimiz olsun. Bir nota düzenlemesi yapalım ve öyle bir Hmm. şey yapalım. Hayalimiz bu şu an hatta. Albümümüzde bu arada adının 16'lık olmasının sebebini açıklamak istiyorum. Açıkla Bu açıkla albümü Neva. Miam Stüdyo'da çektik. Orada da 16 yaşındaydık. 16 yaşında aldık aslında o kaydı ama işte mix mastering çeşitli çabalardan dolayı Evet. 2 yıldır bir türlü yayınlayamadık. Yani 2 senedir orada bekliyor kayıtlar. O Siz yüzden kaydı yaptınız Miam'da üstüne hiçbir şey tabii. yapamadınız. Öyle bekledi Yani evet, onlar şimdi bir çıkardınız. süre geçti. Tabii Video ki hocamız çektiniz çok mi? önderdi. Video Klibiniz falan? çekmedik ama fotoğraf çekimi gerçekleştirdik. Bir şey değil mi? Gelsem Miam'da sizi çekebilir miyim acaba? Aslında neden olmasın? Miam'la bir Konuşalım. konuşur musun? Valla konuşun. Ben sizi Miam'da hem çekeyim hem canlı performanslarınızı yapalım hem röportajımızı yapalım. Müthiş olur. Olabilir, çok güzel olur. İzin Ve alırsanız süper olur. onu bir konuşayım herkesle. Konuş. İşte şöyle bir durum oldu. Yani aslında hocamız tabii ki Hüseyin hocamız önderlik ediyordu ama bir derleme toplama işte nereden çıkacak, nasıl yapsak vesaire gibi sebeplerden aslında. 16 yaşımızda kaydettik o 16 yaş acemiliği heyecanıyla. Şimdi de 2 gün sonra, evet 2 gün sonra çıkacak. Öyle Hayırlı bir uğurlu olsun. Çok Neva'nın teşekkür ederim. yeni albümü 16'lık bir grup. Çok güzel bir şey. Valla ne güzel ettin Neva, bugün yayına geldin. Hiçbir yere gitmeni istemiyorum. Bir konuğum daha var, onu da alacağım. Ben seninle tekrar görüşmeye devam edelim. Ben sizi kaydetmek istiyorum. Sizinle röportaj ve sohbet yapmak istiyorum. Hı Ayrıca hı. İstanbul'a gelip bunları canlı ekipmanlarımla da kaydetmek istiyorum sizde. Yani şu şahane Çok performanslar. Çünkü gerçekten çok güzeller. Süper oldu. İyi ki geldin ama biliyordum çok yani. teşekkür ederim. Duyduğum anda demiştim ki muhteşem. Bu kesinlikle bu özel bir yetenek. Yani sen zaten kendini anlattın. Ben kendi adıma ufak gururlar duyuyorum. Çok belli etmeden Çok ama böyle işte teşekkür ederim. Aslan Burcu'nun böyle bir sorunu var sürekli. Ay ben belli etmiyorum diye car car anlatır. Çok teşekkür ederim yayına geldiğin için. Ben Çok sağ ol. teşekkür ederim. Söylemek istediğin bir şey var mı? Bir yere gitmeyeceksin ama gene de hani böyle bir bölüm kapatması gibi olsun. Tamam. Şimdi öncelikle herkese izlediği, dinlediği için çok teşekkür ediyorum. İnanın ben de çok heyecanlıyım ve beni aslında bu videolardan görmeniz benim için çok kıymetli. Çünkü ben 1,5 aydır video çekiyorum. Hani 1,5 ayda Aa, sizin keşfetinize düşebilecek olmak beni çok mutlu etti. ay ne güzel. E, Ne güzel Neva. Harika. O zaman isterseniz ben son bir tango söyleyip Lütfen. söyleyeyim. Tabii ki işte konuk dediğim böyle olur ya. Kendi kendine söyler yani hiç de talep etmeden. Harika. Sendeyiz. Ekomu kapıyorum. Sen kapat. Yoksa Aynen. açamıyorum. Tamam. Yok kapatıyorsun. Sensiz kaldım geceler, hasretin bağrımı deler. Neler çekerim ah neler. Sen benden ayrısın için, kendini sevdirmek için, yaktın beni için. Bana ne ümitler verdin, artık ben seninim derdin. Saçımı okşar severdin. Gönlümle sen çok savaştın, şimdi niçin benden kaçtın, başıma bu derdi açtın. Yeter, bana bu yaptıkların yeter. Sev beni, dertlerimin hepsi biter.
Derdinden bitiyorum, aşkından ölüyorum. Seni çok seviyorum. Hurra! Çok çok güzel. Çok çok. Bu repertuar bambaşka bir şey yani Eva. Çok keyifli. Sen tangoda çok acayip misin? Dans ediyor musun? Sesiniz kesildi. Ha, dans ediyor musun? Dans etmiyorum ama bunun için hem bir tiyatro kulübü arayışındayım hem de bir müzikal kulübü dolu Kesinlikle. arayışındayım. Bu sorunu çözmek Kesinlikle. istiyorum ben de. Sen onu da geliştirebilirsin. Acayip bir şeysin. Neva, çok teşekkür ederim. Şimdi bir Ben konum çok daha var. teşekkür ederim. Kardelen bizle olacak şimdi. O da yani inanılmaz, acayip bir yetenek şimdi karşınızda olacak. Kardelen Köker burada olacak. Şimdi onu ekrana alıyorum. Kardelen, hoş geldin. Merhaba. Merhabalar, inanmıyorum. Yani çok benzer bir hikayeyle sevgili Neva ile tanıştığım gibi senle de bundan aylar önce senin performansını izlemiştim. Ya olağanüstü bir şeydi o ya. O nasıl bir şey? Teşekkür Yani ederim. ben çünkü çok uzun yıllardır hani bu kadar güzel piyano ile çalıp söyleyen Mustafa Zade, yani benim hayran olduğum zaten olağanüstü. Bir baktım ki baştan sona canlı performans yapan biri var. Ya bir kere niye Azerbaycan söylüyor? Ya Azerbaycanlı mı acaba diye önce merak ettim. Sonra baktım Herkes yo, öyle sandı bu arada. ya bu kadar fazla dinlemen ya çok acayip. Seni tanımak istiyorum Kardelen. Mümkün mü? Hem biz tanıyalım hem hep beraber tanışalım. Tabii ki. Kardelen ben. Müzisyenim, kendimi bildim bileli. Bütün ailem müzisyen. Hep Ay, ne müzikle güzel. ilgilendik. Aa, Sevgili babam Erol Köker, TRT'de ses sanatçısı. gerçekten mi? Aman Evet. Allah'ım, biz Evet. nereden nereye geldik bu gece? Çok acayip. Harika. Anlatsan Evet. devam et. Şu an izliyor da galiba. Öpüyorum onu. Çok selamlar bizden. İzmir'de Muhteşem. babam bu arada. Ben İstanbul'dayım. Biz buradayız. Öğrenmiş, izliyor kendisi. Harika. Oldum. Ben de 5 yaşında konservatuvara başladım. Piyanodan başladım. Devamında aslında yani insan çok küçük yaşta girince yarı zamanlı başladım. Hem ilkokula gidiyordum hem konservatuvarda ilkokula gidiyordum. İnsan anlamıyor neyle uğraştığını. Benim çok hoşuma gidiyordu. Evde hep müzik var. Abi de okulda Kardelen hangi gidiyordum. konservatuvardı bu arada? İstanbul Üniversitesi'ndeyim ben. İstanbul Üniversitesi'nde. Sen Aynen. senin o zaman sen ya İstanbul Üniversitesi'nin Batı müziği miydi? Yani Batı klasik müziği. Batı müziği üzerine değil mi? Aynen. Tamam. Ama Aynen. baban Türk müzikçi değil mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Ben Tabii yoksa... tabii. Aynen. Aynen. Ama sen Batı Yani müziğine gittin. şöyle yani Nasıl oldu o? biz Bağcan family gibi bir family'yiz açıkçası. Evet. 3 kız kardeşiz, üçümüz de sanatçıyız. En büyük ablam İnce Saz'ın vokali Ezgi Köker. Diğer ablam da Kültür Bakanlığı'nda Türk Halk Müziği'nde korist. O da müzisyen, annem de müzisyen. Ya Yani şaka gibi Kardelen. Ben sadece Instagram'da Kardelen diye görüp davet ettim seni, biliyor musun? Ne soyadına baktım. Yemin ediyorum incelemedim. Şu an bunları öğrendikçe de böyle diyorum ki yani sürpriz değilmiş hiçbir şey. Boşu boşuna olmuyor bir insan. Yani o güzel performanslar öyle kolay kolay patladanak hadi geldim ben söylüyorum da olmuyor bu sürprizler. Lütfen devam et. Aralara girip çıkıyorum. ya şöyle ailede perdeli çok açık bir müzik vardı. Hiç böyle ben hatırlamıyorum yani Türk halk müziği sadece dinlenen bir ev olduğunu. Hatta çok nadir. Benim ablam 93'lü, ben 2001'liyim, 25 yaşındayım. Ablam evde sürekli R&B, Amerikan poplar dinlerdi. Ben onları dinleyerek büyüdüm. Kendim çok geç kendim müzik dinlemeye başladım yani açıp sevdiğim insanları, popüler kültürden insanları en azından öyle söyleyeyim. Çünkü konservatuvar eğitimi biraz insanı haşat ediyor küçücük ama Doğru. Çok küçük yaş. Çünkü 5 çok yaşında küçük girdiğim yaşta bir şey. olduğu için çok çalışarak geçiyordu. Akabinde de İzmir'e taşındık. Biz babamlarla hep birlikte ve orada da Işılay Saygın'a gittim, Güzel Sanatlar Lisesi'ne. Orada piyanoyu hiç denemediğim bir şekilde çalmaya başladım. Korepetitörlük yapmaya başladım. Seviye olarak iyi bir yerde olduğum için, sevdiğim de için eşlik yapmayı. Orada korepetitörlük de yapmaya başladım. Hani öğrenci level'ında tabii ki asla bir korepetitörüm diyemedim hiçbir zaman. Ve benim bir noktada kafam çok karışmaya başladı. Çünkü ne yapacağıma dair üniversitede
kafamda çok soru işaretleri olmaya başladı. Nasıl Yani önümde çözdün? bir şey Hakikaten çok zor ya. gerçekten çözemedim bu arada çok uzun bir Evet. süre. Okula başladığımı hatırlıyorum. Kendime oldum olası hep böyle çok çalışkan, disiplinli bir insanımdır. Kariyer hayatımda da bu şekilde yansıdı. Yani o konservatuvar dinamiğini bir şekilde hayatına geçirmek zorunda kalıyorsun. Demek ki herhalde öyle yapıyorum Doğru, en doğru, azından. doğru. Ee, Sonra okul başladığını hatırlıyorum lise sonunda ve ben herkes üniversite sınavına çalışıyor. Ben ne okuyacağım Ay. diye kaldığım bir dönem Dönem. oldu. Sonra çok hızlı bir kararla kompozisyon okumak istediğimi düşünüyordum. Piyanoda lisans yapmak istemiyordum. Kompozisyon okumayı düşünürken kendimi sahne önünde olmazsam bir geleceğim olur mu, mutlu olduğum diye düşünmeye başladım. Hı hı. Ve opera okumaya karar verdim ve 2019'dan beri opera bölümündeyim. Küçük ara verdim aslında. Şu an tekrar Hayda. okula döndüm. Yani Ama opera okuyorum. verdiğin karar inanılmaz bunların içinde. Acayip. Hani ne yapsam Kesinlikle. bari opera okuyayım ama hani opera nereden çıktı? Kim sana söyledi? Ya Kardelen sen operacı ol mu dediler yani. Ya çok iyi bir korist çok iyi bir koroyla birlikte çalışıyordum okulda. Biz Nazım Oratoryo'yu da söyledik Almanya'da. Köln Dom'da ilk konser veren Türk koroyduk. Parafonya Muhteşem. korosuydu. Ve koroda vokalimi hayatımda ilk defa çok aktif kullanmaya başlamıştım. Orada da böyle soprano 2 miyim yoksa alto 2 miyim, soprano 1 miyim, hep böyle bir kafa karışıklığı. Ben de sesim işte arada bir yerde falan diyerek kendimi Geçiyorum. iyi hissediyordum. Hani Çok güzel. ne çok tizlerimle uğraşacağım ne çok feslerle uğraşacağım diye. 25 yaşına geldim hala aynı mezzo sopranoyum. Ama Ve epey dizlerin var senin de. var. Yani Değil mi? biraz koloratür mezzo olsaydım olurdum belki ama tizlerime de çok iyi bakmadığımı düşünüyorum. Operayı çünkü pandemide ben okumayı bıraktım. 5 yaşında konservatuvara girdiğim için oradaki eğitimle Evet. alakalı artık bir yorgunluk bana geldi üniversiteyi kazandıktan sonra. Çok mantıklı bir karar değildi ama şöyle bir faydası oldu. Pandemi sürecinde çok yetenekli, hepimizin bildiği bir sürü sanatçıyla tanışma şansım oldu. Kadıköy'de okumanın verdiği bir şans. Evet. Ve bir anda sevgili Mert Demir'le tanışmış olduk o zamanlar. Mert'le biz hadi Kardelen sana bir albüm yapıyoruz dedik. Ve biz Mert'le bir EP yaptık. Lütfen Kalbimi Sökün diye bir EP. 2022 Gerçekten yılında mi? çıktı. Yani prodüktörlüğünü yaptı Mert. Ben de işte sözleri yazdım falan. Onun gazıyla zaten ben prodüktörlüğe de büründüm ve ilk Hayda. albümümü de 2 yıl sonra çıkarttım. Habibi. Universal Müzik'le çıkartmıştım. Habibi de işte prodüktörlüğü, besteciliği, söz yazarlığına ve bütün genel kayıt sürecini, her şeyini ben ilgilendim. Full stüdyo bir albümdü. Babacım'da kaydettik. Yaklaşık 18 enstrümana yakın bir albümdü. Muhteşem. Kardelen Yani bu arada YouTube'a yolculuk böyle ilerledi. şimdi YouTube'a Kardelen Köker yazdığım zaman ya o kadar çok şey çıkıyor ki karşıma. Ya şöyle bakıyorum, Mazide diye bir parçam var. 1 yıl önce yayınlamışsın. Değil mi? Evet, Mazide yani şu ana kadar kariyerimde çıkarttığım, inanamadığım bir şarkı. Çünkü bana çok arabesk bir şarkı ama ben müzisyenin içinden bir şey çıkıyorsa, bir üretim varsa Bu senin besten değil mi Mazide? kendim bile engel olmaman gerektiğini düşünüyorum. Çok acayip ya. O yüzden çıkarttım ve back vokali babam yaptı o şarkının. İnanılmaz da bir anısı var benim o şarkının. Efsane. Ben şimdi onu bir ekrana vermeye çalışayım. Dur bakayım ne olacak ekrana vermeye çalışınca. Herhalde problem olmaz. Yo, bayağı verdim ekrana. Al işte bu. Olur diye, olmaz diye düşünüyorum pardon. Şu an ekranda değil mi? Şu an ekranda. Kime baksam kül olmuş, şaşırdın mı diyorlar. Bir de üstüne tutmuş, ahın nazarın çoktan yakınında tutmuyorsun. Böyle O kadar da arabesk değil ya.
Bu çok arabesk bir şarkıya benzemiyor yani. Yani benim ilk albümüm R&B'ydi Mart'ta prodüksiyondan dolayı. Bir İlk saniye onu albümümdeki bulacağım EP. şimdi. Onda da Kardelen Köker diye çıkardın değil mi ilk albümünü? Benim sahne ismim büyük harflerle Kardelen. Albümün adı da Habibi. Kardelen Habibi Kardelen. yazınca çıkar zaten yüksek İşte ihtimalle onu da albüm. merak ettim. Kardelen Habibi, evet. Evet. Bu oryantalist R&B pop bir albüm. Teması olan bir albüm. Çok acayip İçeriğinde ya. Mabel Matiz'in verdiği bir şarkı var, Şarj. Öyle mi? Evdeki Saat'le bir feat'imiz var. Sevgili prodüktör Arts'la bir feat'imiz var. Öyle mi? İçerisinde ama dünya zengini bir albüm oldu. Yani Deniz Tekin geldi, adamlar Tolga Akdoğan geldi. Bunları hep Ne albümde diyorsun sen duyuyoruz. ya? Çok Şaka güzel, çok gibi. tatlı bir albümdü. Benim için yeri çok özel. Ne acayip. Bunlardan bizim haberimiz olmaması tabii çok yazık olmuş açıkçası. Ya benim haberim olmaması daha doğrusu. Ben çünkü ya düşünsene ben senin yaptığın şeylerden öte hani ben o Aziza performansı o kadar etkilendim ki yani hani Teşekkür bununla ederim. uğraşan biri var mı? Hiç böyle bir background olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ama bu daha da benim için ilgi çekici ve keyifli bir şey. Yani şu an şok olmuş durumdayım. Eminim ki benle izleyen ve izleyecek olanlar da şok olacaklardır buna. O kadar çok şey yapmışsın ki yani bak piyanist geçmişi, yetmemiş piyanist geçmişliğinden daha da fazlası, korepetitör, opera, prodüktör, sahne. Yani kaç dalda varsın Kardelen? Her dalda bir şeyler yapmışsın. Yani Doyumsuzluk var biraz. yani aslında öyle değil de şimdi ben şöyle düşünüyorum bu konuda. Müzisyen insanın yetenekleri de böyle fazlaysa ya böyle hepsinden zevk alıyorsa hepsinden bir şey yapmak istiyor. Çünkü sen dinliyorsun bunları yani işte Habibi tarzda müzik de dinliyorsun. Aziza'da dinliyorsun. Öbüründe dinliyorsun. Yapmaktan keyif alıyorsun ve bir şekilde biriyle tanışıyorsun. Bir anda bir bakıyorsun ki öyle bir albüm yapmışsın. Yani bunu aslında ben çok düşünüp karar verdiğini düşünmüyorum insanların. Bilmiyorum ne planlamıştın ve şu anda mesela kendini nasıl konumluyorsun müzikte tarz olarak? Yani ilk albümün yani debut albümün bence tematik olması biraz ayağı da sıkabilecek bir ihtimaldi. Ben tabii yaparken hiç öyle düşünmedim. İnsanlar benden biraz oryantalist R&B bir kariyer bekledi. İlk albümün akabinde ben yani öncesinde zaten 3. şarkıdan itibaren Türkiye'de, Avrupa'da konserler vermeye başladım. Yani hala Öyle mi? aktif veriyorum. Oo, Evet. muhteşem. İlk albüm lansman konserimizi Babilon'da yaptık. Onun live'larını da paylaştık. Ve Vay, genel vay, olarak vay. konser vermeye başladıkça ben yaptığım üretimden daha çok şevk duymaya başladım. Çünkü o bence sahne gerçekten insanın çok hızlı her şeyi kodlayabildiği bir yer. Ben bir şarkıyı çıkarmadan önce sahneye setliste koyup insanlar beğeniyor mu beğenmiyor mu anlamaya çalışıyorum. Ya bunu deneyebileceğim başka bir yer yok. Yani tabii TikTok'ta vesaire öncesinde leak etmek de bir ihtimal. Ama ben bunun hani sahne imkanım varken birebir insanların o saklayamadığı, klavyeye sığınmadığı reaksiyonlarını anlık görebilmek çok değerli tabii Müthiş. ki. Hani o yüzden sahneye çıktıkça ben de yüksek ihtimalle ne yaptığımı insanlara kanıtlamak veya açıklamak zorunda hissetmemeye başladım. Kimse de bana açıkçası sormadı yani. Sorana ben kendimi anlattığımda okey böyle bir yolculuktan geçmiş demek ki böyle istiyor diyebildi. Hani Kardelen çok ama da şöyle zorluk geçirmedim. çok haklısın. Çünkü senin yeteneklerin sınırsız. Bunu anlamamak mümkün değil zaten. Bu sınırsız yetenekleri biz ileride seni bir film müziğinde, bambaşka bir şeyin içinde sürekli görme şansı yaratacak bize. Devamlı seni göreceğiz aslında. Ama mesela aslında çok değişik bir şey var. Şimdi senin bu benim ilk izlediğim yani Mustafa Zadeh performansından yani mesela ben ilk dinlediğimden itibaren seni ya bunu yapabilmek çok zor bence. Kolay bir şey değil. Hem vokalist olacaksın hem çalacaksın söyleyeceksin. Bu hep her birini yapabilmek sanki çok öne çıkıyor gibi geliyor sanki. Diğerlerini çok dinlemesem de yani becerini yansıtma bakımından. Acaba çok daha mı popüler yapar seni? Yani Bunun net bir karşılığı yok ama sanki öyle biraz bir bununla alakalı şey var. psikolojik olarak zorlandım bu arada. Yani bence sektörel olarak bir noktadan sonra şu an mesela işte inanılmaz entertainment müziğin patladığı bir dönemdeyiz. Doğru. Gün sonunda bir şeyin entertainment'ta da yer edinmesi gerekiyor.
Tabii Ama ki. bu bence aşırı da zorunlu olmayan bir şey. Yani insanların tabii ki o entertainment'ı nerede kullandığı da önemli. Ben genel olarak şarkılarımda bunu popüler müzik başlığı altında hiçbir zaman yayınlayamadım. Yani pop müzik yapıyorum diyemedim. Hep bir alternatif adını koydum. Alternatif pop, alternatif R&B, alternatif arabesk diyorum mesela. Ama o müziğe alternatif kalıbını koymak bundan bir 5-6 yıl önce aşırı havalıyken şu an artık alternatifin, yani zaman değiştikçe Doğru, müziğin doğru. kalıpları ve ihtiyaçları da değişiyor. Sen Tabii ki. orada popüler olmak için aldığın hamleler de bence kendi kariyerinden ne beklediğinle alakalı. Şimdi Hani ben burada internete daha şöyle bakıyorum. Senin Hamam Sessions'ta da performansların var. Ya o kadar çok evet, çok performans var yeni ki çıktı. internette. Ona Evet. bakmak istiyorum ya. Hep beraber izleyelim. Değil mi? Bence çok keyifli yani açıkçası bunlar. Ee, Ya canlı da dinlemek çok isterim ama sesinin rahatsız olduğunu söylemiştin daha önce. Biraz. Evet. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım bunlara da. Mesela bu daha böyle R&B'ye benziyor aslında okuma stilin bunlarda. Değil mi? Evet. Biraz onu Evet. andırıyor yani böyle bir hep bir Yani vokale hep gidiyor farset mesela. gittiğim bir yer. Yani benim kendi hayatımla alakalı da belki de kariyerimle de alakalı en büyük gelişmeyi ben çok taze yaşadım. Yani Hmm. 21 yaşında başladığım için aslında kariyere, şarkı söylemeye. Ne yaptığımın çok farkında değildim. Şimdi operadaki vokali normal şarkı söylerken kullanan çok az insan var yani. Ciddi bir meziyet bu arada. Bunun dengesini Çok, oturtabilmek. çok. O var mı internette Aziza performansın? Ya Instagram'da var sadece. O Sadece kadarını Instagram. Ya paylaştım. ben de Instagram açamıyorum burada. Allah kahretmesin. Benim de acılarım çok. Özgün ya, senden bir şey rica edebilir miyim? O Aziza Kardelen'in hesabından Aziza performansını indirip WhatsApp'tan gönderir misin bana? Tamamdır hocam. Ya sen cansın ya. Vallahi kralsın. Çok acayip. Çok. Ben en azından öyle bir daha öyle yapalım Özgün. Vallahi çünkü Instagram'ı açamıyorum buradan. Ne cacıklık anlamadım. Neyse sıkıntı yok. Kardelen ya. Sesin biliyorum iyi değil ama. Bir anda konuşmaya başladı. Ya böyle iyi olmayan sesinde okuduğun parçalar oluyor mu hiç? Yani İyi olmadan böyle. Çok o günlere keyifli bir olur. gideyim dedim. İyi olmadan ben yani bugün sesim kısık ama şunları kısıkken de çok yakışıyor. Herkesin vardır ya bir şey yani. Tamam. Ben çok Yani sevinirim yani. aa, düşüneyim biraz. Lütfen istediğin kadar düşün. İstediğin kadar düşün. Ya insanların da bildiği şarkılar söyleyeyim. Ben zaten Yo kendi şarkılarından söyle ya. okey. Mümkünse. Ne yapacağız? Hepimizin bildiği şarkıları zaten Şöyle bir şey biliyoruz. yapayım. Tabii ne istersen. Hatta ben de hiç daha önce böyle bir şey yapmadım. İlk defa yapacağım. Nasıl? Benim gelecek ay ikinci albümümün ilk single'ı çıkacak. Harika. Ve ben onun nakaratını birazcık burada mırıldanabilirim. Zevkle tabii ki. Ah be işte bu. Harikasın. Ben Harikasın. de ilk defa yapıyorum. Tamam müthiş. Lütfen. Ay, acaba nereden söyleyeceğim? İstediğin yerden söyle ya. Bakalım. Ha,
Ah, çok zamansız vuruldum gözlerine. Yansın dedik de kül ettin uçtuk. Çok aşk bu gölge etmeyin bize. Ah, aklım gidiyor ya gidersen diye. Ya çok Böyle. güzel. Kardelen bak bazı insanlar ben hep şöyle Evet. düşünüyorum. Ya tabii sen çok yani müzisyensin hani şimdi böyle ben kendim bir şeyler söyleyince şey gibi de algılama yani ukalalık gibi algılama ama sadece bir böyle Asla. arkadaş ve dinleyici gibi algıla. Ee, canlı bazı insanın canlı aurası çok başkadır. Hı hı. Bazı insan canlıcıdır abi. Ya Hı o hı. canlı söylediği zaman böyle enerjisi başka çıkar. A harfleri değişir, E'si değişir ve böyle Hı. senin canlı okuman çok başka. Evet. Albüm kayıtlarında az önce dinlediğim okumalar yani sanki Hı hı. planlanmış gibi her şey böyle her şey böyle Evet. makina gibi yani ama şu bir anda başladığında çok başka geçiyor. Acaba böyle albüm kayıtlarını çok canlı üzerine mi yapsan? Öyle bir albüm oldu bu yeni albüm. Hmm. Hı Bir hı. de şöyle çok büyük bir gelişme oldu hayatımda. Ben göğüs sesimi keşfettim. Allah razı olsun. Evet. Müthiş. Ama nasıl keşfettin? Bir Bir zaman. EP, bir albüm. Ya şöyle söyleyeyim. Bir EP, bir albüm. Hepsi 30 şarkı çıkarttım galiba. 2000 yani Evet, kaçtan? evet. 2022'den beri ve hepsi falset ve farkında bile değilim. Yani ve babamın çok söylediği bir şeydi ama bir insana hani işte ne bileyim kırmızı olan bir nesneyi bu mavi dersen şöyle olursun nasıl mavi? Ben de göğüs sesiyle alakalı böyle bir durum yaşıyordum yani. Ve sonra bu albümün daha pilot kayıtları yani işte demoları üstüne davulları gitarları çalabilelim diye kaydedeceğim vokal kaydını stüdyoya gittim. Şarkıyı açıyoruz. Beğenmiyoruz vokali. İkincisini açıyoruz. Yani evde yaptığım vokal zaten çok içime söylüyorum. Prodüksiyonu yaparken Ableton'a falan çok fazla şey yapmıyorum, kasmıyorum vokalimi. Zaten şarkıyı yapan benim, bilen benim. Doğru. Stüdyoda doğrusunu Yaparız. söylerim diyorum. Ama bu sefer öyle olmadı. Yani albüm çok daha indie pop rock yani ne diyeyim çok daha işlenmiş bir albüm oldu. O yüzden şarkı sözleri çok daha üzerine çalıştığım bir albüm oldu. Ve sevgili kayıt operatörüm Kerem abi de bana şöyle bir cümle etti. Bak Kardelen'cim dedi. Ki bu arada herhangi bir vokale bence hani siz de %100 bunun bence arkasında duracaksınızdır düşünüyorum. Herhangi bir vokale sesiyle alakalı yorum yapmak Çok böyle şey gibi bıçak iki saplamak gibi bir ihtimal şey var. yani. Ya çok büyük demoralize olacaktır Tabii. ya da bunu gerçekten anlayacaktır ve işleyecektir yani. İki ihtimal var ama birincisi çok muhtemel. Ben de öyle biriyim. Tabii ki. Ve böyle panik olurum. Yani üzülmem ama panik olurum. Yani düzeltilemeyecek Doğru. bir şey gibi Ben şimdi geliyor ne yapacağım? vokalle alakalı şeyler. Doğru. Evet. Şu an hani stüdyoda mikrofon önünde ben bunu nasıl düzelteceğim? Ve Kerem abi bana şöyle dedi. Bak Kardelen'cim. Madem böyle bir albüm yaptın, böyle sözler yazdın, böyle besteler yaptın, böyle okumayacaksın dedi. Böyle ben- böyle 3 böyle. Ve falset okumanın iyi duyulduğunu Düşünüyordum. sanarak geçirdim ben. Ta ki göğüs sesimi o gün bir şekilde yani gerçekten böyle ben bir gidiyorum dedi bir su alacağım dedi. Sen de deniyorsun bakalım neler olacak dedi. Ben de bağırmaya başladım. Ağzım çıktığı kadar bağırmaya başladım. İlk bir göğüs sesi denemem var zaten böyle hani çok uzaktaki birine sesleniyor gibi. Aynı hani işte entonasyonda bir sıkıntı yok ama çok güçsüz. Ya o kas hiç çalışmamış bugüne kadar. Ya çok acayip. Ve bir şekilde bunun çok daha iyi olduğunu da duyunca, kendimle de bu durumda yüzleşince bütün albümü 6 ay kadar ben öteledim ve vokal Vay, performansıma vay. çalıştım sürekli. Böyle bir süreç yani şu an göğüs sesimi daha Ne yeni acayip, yeni değil mi? kucaklıyorum aslında. Kardelen müthiş bir şey ama bu ya. Bu anlattığın hikaye yani kişinin kendini keşfetmesi ama doğru bir noktayı keşfetmesi gibi. Yani ben çünkü Evet. şimdi bir şeyi de dinleteceğim arkadaşlara. Özgün gönderdi sağ olsun. Şimdi paylaşacağım Ah. ekranda. Sen paylaş, sen de izle. Sen de hep beraber izleyelim o zaman. Daha güzel olur. Bir yandan da açılmaya çalışsın. Benim bilgisayarım şöyle.
Dur bomba geliyor şimdi. Hazır mısınız çocuklar? Ortalık yangın yeri az sonra. Geliyor. Ben şimdi Kardelen'i nasıl dinlediğimi size göstereceğim. Bak şimdi. Şimdi sen tabii ki öyle besteler yapıyorsun ki Kardelen. Ya şimdi kim diyebilir ki bu Kardelen'in kafa sesi hani şeydir hani yani göğüs sesinden kötüdür. İnanılmaz ya. Muhteşem bir şey değil mi Özgün? Çocuklar siz de buradasınız yani. Muhteşem bir performans ya baştan sona. Çok teşekkür ederim. Evet. Yani dinlemesi o kadar güzel. Üst düzey performans bunlar. Yani şimdi burada da Kardelen aslında senin farklı bir yeteneğin de ortaya çıkıyor. Yani yadsıyamayacağın başka bir tarafın daha var işte. O da o kadar güzel. Şimdi sen ama hikaye galiba şununla alakalı. Yani sen yaptığın bestelerin formunun içine girerken böyle giremiyorsun. O bunun içine girmiyor, öbürü bunun Evet. içine girmiyor. İkisi de farklı Ya kimliklere belki dönüşüyor. bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bu olacak yani. Ben hiç R&B yapıyorum diye girdim. Şu an bambaşka bir şey yapıyorum ve bu süreç belki de bir zaman Kesinlikle. gelecek. Kafamda bunun matematiği Hı hı. oturacak ve ben çok keyifli. Her şeyi harmanlamaktan zevk alacağım. Ben zaten o konuda umuyorum yani, diliyorum bunu hayattan. Bana bu şansı versin diye. Kesinlikle ama bunu keşfediyorsun her geçen gün, bu belli. Ama hani ben hep şey düşünüyorum ya. Kökler sabittir ya insan hayatında yani. Ezgi Hı hı. yani kökerdir yani. Kardelen kökerdir. Aslında köktür hayatta. Senin Hı hı. ne kadar şimdi R&B A'sı E'ye karışık bir şey ya. Sen A dediğin zaman çok başka bir şey oluyorsun ama. Pencereden içeri Yeni giresin öğrendim. geliyor yani. Anladın mı? Yani A dediğin zaman süper. E dediğin zaman aynı. Biraz bize sanki aramıza bir perde koyuyor gibi bir his geliyor. Evet, Vokali evet. dinlemede. Sen A dediğin zaman böyle perdenin öbür tarafına gelip seni izleyesin geliyor. Kesinlikle muhteşem. Ya çok konuştum. Harikasın. Var mı içinden geçen böyle gene söylemek istediğim bir şey? Hazır sesin açılmışken. Birazcık. Sesin açılmışken ne kadar keyifli böyle canlı canlı dinlemek olur seni. Ay. Düşünüyorum bir yandan da. Aa, çok keyifli çok. Şu an mesela İçi- bu arada o performansta da yani aşırı kendi kendine gelişen bir şey oldu. Yani ben liseden beri çok sıkı bir Azize hayranıyım. Yani o piyanoyu çıkartana kadar gerçekten ağladım durdum öyle söyleyeyim. Muhteşem. Ama bir gün evde sabah da şan finalim vardı. Sesim kısık. E Geldim eve öyle bununla mırıldanıyorum. Öyle telefonu koydum karşıma. Çok da yaptığım bir şey de değil bu arada. Kendimi çekip paylaşmayı böyle o bir bence tik bir noktada oturuyor yani. Ben de oturamadı hala. Öylesine paylaştım. Hikayemi atmıştım ve arkadaşım, ablam özellikle dedi ki bunu hemen Reels atıyorsun. Ben de atıyorum tamam dedim ve ertesi gün Azerbaycan keşfetine düşüyor. tabii ki. Ve hala yani inanılmaz Azeri yorum geliyor. Ben bayılıyorum zaten hepsine yani. Bütün Azeri insanlara böyle inanılmaz tatlı yorumlarda bulundular. Konser teklifi geldi falan. Böyle hiç beklemediğim bir şey oldu o video. Sizinle buluşmuş oldum. Kardelen yani çünkü sen sadece orada opera söylemiyorsun. Orada çarpmalar yapıyorsun. O naif çarpmalar öyle kolay herkesin yapacağı işler değil. Yani fark yaratıyorsun. Farkını yaratıyorsun. Dedim ya A ile A arasındaki fark. 2 A arasında fark var sende ve ben kesinlikle normal A'ya bayıldım. Net söyleyebilirim. Sana bırakmak istiyorum mikrofonu. Şöyle içinden ne geçiyor?
Bugün de böyle Ay. şan programından yarın şan sınavın olmadan önceki gece gibi düşün. Hani yarın şan sınavın var ve sesin kısık. Çok benzer bir atmosfer var. Gel çok benzer oldu evet. Ya şu an ne söylesem cidden bilemedim. Çok göğüs sesinde de rahat edemedim demin de. Bakalım ne olacak. Bir şeyler Sen rahatsız söyleyeceğim. Biz çok rahatız. Sen merak etme. Sen Okey. kendin rahat. Ee, Rahatsız olan bir tek sensin bu durumdan. Hep öyle olur ama değil mi? Vokal Evet. kendi kendine şey Evet. yapar. Bence Biz artık her türlü bence dinleriz ya. ha Sıkıntı aynen yok. hani bence artık Teşekkür olmamalı ederim. Kardelen ama net söyleyebilirim yani. Bu hiç olmamalı yani. Evet. Ben bunu böyle yaşıyorum. Yani sahnede bir noktada Biliyorum. o perde tamamen kaldı. Hiç o perde olmamış gibi davranıyorum hani ama böyle birebir de arkadaşlar arasında da böyle hadi Kardelen Öyle. şarkı söyle. Kesinlikle. Yapamıyorum diye Tabii, oluyorum ama hemen. işte o okuldan kalan alışkanlıklar bizde maalesef hepimizde var. Let's go. Eee, Ne var? Ne ne var? Ne söyleyeyim, var? ne söyleyeyim? İçinden Kendi ne şarkımı geçiyor? mı söyleyeyim yoksa Şu an yani canın aklıma ne şey isterse. falan da geldi. Eee, Gül Beyaz Gül'ü söyleyebilirim aslında Olur. Ümit Sayın'dan. Merak ettim. Sever misiniz bilmiyorum. Severiz tabii ki. Niye sevmeyelim? Umarım doğru tondan gireceğim bakalım. Keyfine bak ya. Sen susunca karışır içim, tükenir aşkım sensiz gül. Sen açınca çözülür içim, yaşarım aşkı senle gül. Bahar dallarına ayaz vurunca, boynum bükülüp yas olunca, sen bir güldün, ben bir gonca, nasıl büyürüm sensiz olunca. Sen olmasan ben solarım, gül beyaz gül açarım. Sen olmasan ben solarım, gül beyaz gül açarım. Böyle. Yerimi al sakla koynunda, Aa, gül beyaz Beyaz gül. gül yanımda Yanımda kal, kal. sevgimi Sevgimi al al. sakla koynunda, dokunmasın kimse ona. Sen Süpersin. olmasan. Süpersin. Süpersin. Sadece bildiğim bir tane mi Azerbaycan parçası var? Yani şu an direkt söyleyemem yüksek ihtimalle. Var tabii ya. Biz ailede zaten Zaten dinlediğiniz. sürekli bir sürü vardı var. yani ama şu an panikle söyleyemeyeceğim gibi hissettim. Peki yani böyle piyano sahnede piyano çalıyor musun? Hiç öyle şeyleri yapıyor musun? Şöyle bir şey oldu. Normalde biz full band çalıyoruz konserlerde ama en son 27 Haziran'da Zorlu Amfi'de bir konserim oldu. Onu akustik yaptık ve ilk defa çalarak söyledim. Arada Aa. konserlerde, slow yerlerde böyle güzel olsun diye işte Sezen Aksu, Sen Ağlama, başka Hı. farkındayım. Bunları bir piyano vokal yaptığım oldu ama çok sık yapmadım. İlk defa tam bir konser bunu uyguladım ve inanılmaz keyifliydi. Çok paniktim. Aa. O paniğim bana çok iyi geldi. O kadar verim aldım ki dedim Aa. elim ayağım titriyor. Ne kadar tatlı bir durum. Çünkü hani Hı hı. ondan da çok beslendim ve seyirciler şahane eşlik etti. Akustik konserinde tadı başka oluyormuş. Ve Kesinlikle. gerçekten çalıp söylediğim ilk konserdi. Çok keyifli. Hmm. Umarım daha sık yapacağız şimdi. Yani Ya büyük ihtimal Eylül-Ekim'e doğru akustik konserlerde yazacağız. İnşallah YouTube kanalında yüklü öyle şeyleri ama ya. Evet, YouTube- yani şu YouTube- an albüm yapım sürecinde olduğum için yaza konser de almadık. Eylül'den itibaren konserlere başladık. Biraz albümün kayıtlarını bitirmek bir yandan sürekli mix ve revize süreci. Çok tatlıdır bilirsiniz. Onlarla Kesinlikle. ilgileniyorum şu an. Çok çok tatlı canım. Adamı çıldırtan, 5000 kere parçayı dinletip artık bıktıran, şarkı Aynen. çıktığında kendin dinlemediğin süreç. Aynen. Yani başkaları dinlesin ben artık istemiyorum gibisinden bir şey. Tam Hani şey olarak, diyor ya tam olarak. şarkıcıların şeyi var ya işte şarkılarım size emanet falan. Aslında ben nefret ettim ne hali varsa görsün gibi bir şey o.
Yani çünkü 1000 kere dinlemek hakikaten çok yıpratıcı bir şey. YouTube Şöyle bir kanalında... şey Ha, buyur yaşamıştım. lütfen buyur. Sevgili Mabel Fatih albümünü yaparken çok sık beraberdik. Onun albümünde de bir şarkımız var. Severim şarkısı. Geçen de hatta 3. Bir yılı oldu saniye ya. albümü. Sen Mabel'le de şarkın var. 2 yıl önce yayınlanmış bu arada. Evet. Fatih Allah albümünde. Allah. Bir saniye onu da bakalım şöyle ya. Mesela Ben bu o full şarkıyı kafa sesi bir biliyorum ve şarkı. çok seviyorum. Bak, Çok Ben tatlı o bir şarkıyı şarkı biliyorum gerçekten. diyorsun. Sen nereden biliyorsun? Hayda. Vallahi çok acayip ya. Onun bu arada Harbiye Live'ı da var. O şarkının. YouTube'dan Öyle açmak mi? isterseniz. Evet. Bir saniye bakacağım, evet. Yine elimin ayağımın titrediği bir gündü ama. Severim Harbiye Live. Dur bakacağım, merak ettim. Şu o zaman. o Tamam, benim biliyorum açtığım galiba doğru. zaten, Benim açtığım üstteki. doğru. Aynen. Kardelen bu kaç sene önce? 2 sene önce. Yok, 2023. 3 sene olmuş. Önce sen geldin, bense peşinden. Bir yangınla tutuştum bak. Ama çok rahat gözüküyorsun sadece. Hiç de öyle heyecanlı falan gözükmüyorsun. Çok rahatsın. Bence kıymetli bir şey bu. İçine çapkınca sokulduk birbirimize. Boş ver yani dedim, konuş benimle. Yarın bugün kapında bulurum kendimi. Ah, ben bilip biliyorum. Yanılmadan, yerine koymadan sever miyim? Severim. Oysa saptırma konuyu, kızdırma deli. Sana benden hala şiir bulunmaz. Başlatma şansıma, kovdurmak gibi. Bir kere sevsek de fail olunmaz. Saptırma konuyu, kızdırma deli. Sana benden hala şiir bulunmaz. Başlatma şansıma, kovdurmak gibi. Bir kere sevsek de fail olunmaz. Yani ne acayip. Böyle bir düet. İkinci bölümde sen solo ya söylüyorsun burada. Savruldum kollarda, sıkıldım etimden sütümden. Başka türlü sevişmek de mümkün mü? Bir kurtulsam şu ismimden, cismimden. Yarın bugün kapımda bulurum kendimi. Ah, ben bilip biliyorum. Yanılmadan, yerine koymadan sever miyim? Severim. Oysa saptırma konuyu, kızdırma beni. Ne kadar çok farklı tarz var ya. İnanamıyorum Kardelen. Gerçekten neyi izlesen başka bir şey çıkıyor senden sürekli. Bu da bambaşka bir stil yani, bu Mabel'le beraber söylediğin şarkı stili Bana bence. şu an ses gelmiyor galiba. bu Aa, sana arada. gelmiyor mu sesi? Acaba Dur bakayım. benimle mi alakalı? Dur bakayım, ekranda bir sorun var mı? Ben de şöyle bir test edeyim Sizin durumu. sesiniz gelmiyor. Benim sesim geliyor mu? Çocuklar, benim sesimi duyuyor musunuz? Ha, benim sesim Duyuyoruz kimseye hocam, gelmiyor. stüdyo. Tamam. Kardelen sadece seninki gelmiyor. Kardelen bir refresh. Bilmeyerek bir Dur şeyler ben de diyorum şu an ama. dur şimdi Kardel'e ben yazayım. Sayfayı yenile yazayım. Evet, şimdi çözdüm. Tamam. Geliyor mu sesim şu anda? Duyuyor musun? Geldi. Ha, süper. Kardelen Duyuyorum. yani var ya, inanılmaz ya. Ya Mabel'le söylediğin parçada bambaşka bir şey var ya. Her birinde yeni bir Kardelen keşfetmek gibi yani. Çok acayip. Burada gerçi 3 sene önce Ya, yani. Çok daha o- küçüksün bunda. Çok küçüğüm. Ya çok heyecanlıyım. Bir de Harbiye'ye çıktım. Ama hiç belli etmiyorsun. tabii. Bacaklarım Sıfır. titriyordu. Sıfır belli ediyorsun Evet. ama. Bir de şöyle, şarkının tabii tonunu değiştirdik sahnede. Hmm. Peste çok bir pese gidiyordum ve tizde çok bir tize gidiyordum ama yani Bir de o o an var. hiç düşünmedim. Düşünmedim Yani bile. çıkıyor muyum, iniyor Yo, zaten muyum? zaten çok eğlenceli yani. Dinlemesi gerçekten çok zevkli bütün şarkıların. Her biri bambaşka yani, müthiş
Gerçekten seni takip etmeye devam ederken bakalım yeni albümünde neler var onu merak ediyorum şimdi. Bu 6 ay öteli değil ve karşılaşacağımız albüm hani başka okuyacağım diyorsun, farklı bir şey denedim diyorsun. Nelerle karşılaşacağımızı merak ediyorum açıkçası hakikaten şu anda. Ben de çok Gerçekten merak öyle. ediyorum. Çok acayip, çok acayip. Ne güzel bugün şans oldu. Herkes yeni albümlerini tanıtıyor. Peki şu an müzik dünyasının durumu hakkında ne düşünüyorsun Kardelen? Hadi bak laplanarak yani çok şey olarak diyeceğim hani nasıl gidiyor sence her şey? Yani üretimler istediğin seviyede mi? Ne hissediyorsun? Okul tarafıyla mı, sektör tarafıyla mı? Aslında sektör tarafıyla alakalı. Okey, yani bence ben hep şey diye bakıyorum olaya. Ben ilk başladığım zamanlarda çok fazla sektörün işimle ne kadar alakası olduğunu düşünmüyordum. Ya, bu deneyimsizlikle alakalı Tabii aslında. ki. Yani şarkı yaparken bilmiyorsun. Çıkarttığında böyle bir anda veriler gelmeye başlıyor bir şeyler ya. Bence çoğu sanatçı şu an günümüzde özellikle çok büyük noktalara gelebilmiş sanatçılar bu prosesleri inanılmaz hızlı geçip yaşadılar. Bence faydası da vardır, zararı da vardır tabii ki. Yani deneyim iyi bir şey ama biz o verilerle alakalı yani çok hit çıkarmadığın noktada o verilere de o bütün yorumlara da çok fazla ciddiyetle yaklaşıyor oluyorsun. Doğru. Belli bir noktadan sonra da çok bakmıyorsun yani. Yani sektörde kendini çoktan kanıtlamış bir sürü sanatçı arkadaşımla da hala benim gibi işte başlarında olup üretimi seven ama maddi olarak da çok zor artık bence. Bir şarkı yapmak bile çok zor. Doğru. Maddiyattan yeteneğini ürün haline yani insanların dinleyebileceği hale getirememiş, yitmiş bir sürü yetenek var. Ve bir yandan da çok fazla yönetimin müzisyende olmadığı bir sektör var. Bütün dinamikler çok elektriği, voltajı yüksek dinamikler. Hepsinden yanmadan çıkmak da çok büyük bir başarı bence. Yani bir noktada o yüzden bütün yaşıtım arkadaşlarıma sektördeki gerçekten gıptayla bakıyorum. Yani gıptadan kastım çünkü çok zor. Şu an hani kendini kanıtlamış olma gerçekten zor. Zamanında zaten bunu başarabilmiş, çok zorluklardan geçebilmiş sanatçılar da şu an bizim tam olarak yaşadığımız süreci de anlayabiliyor ama tam olarak öngöremiyor. Çünkü çok farklı dinamiklerden biz şu an ele almak zorunda kalıyoruz ya bazı şeyleri. Doğru tabii ki. Hiçbir sıkıntısı yok bence, hiçbir farkı da yok. Sadece çok fazla bu noktalardan yoruma açık bir iş yapıyor olmanın verdiği mücadeleyi yaşıyoruz. Bir de şey de bence çok önemli. Yani o kadar çok şeyden etkilenme durumu var ki. Şimdi geçmiş dönemde Unkapanı vardı ve Unkapanı'nda işte şarkı çıkar. Mesela ben hiç unutmuyorum. Bir gün Unkapanı'na gittik. Bizim bestelerimiz vardı falan filan. Bir firmaya girdik. Firma yetkilisine işte şarkıları dinlettik. Ya dedi ki adam ya ben Crash gibi birini arıyorum falan dedi. Yani aslında o zaman böyle o müzik kovası çok dolu değildi yani. Ya Crash gibi ya işte X bir şarkıcı gibi birini ararlardı. Ya böyle 50 tane şarkıcı saymazdı. Şimdi sosyal medyaya girdiğin zaman yani binlerce insanla karşı karşıyasın. Yani karşında Justin Bieber da var, öbür tarafta Beyoncé de var. Herkes aynı sosyal medyaya içerik üretiyor ve bu algoritma denen ne yaptığını bilmeyen hani elinden geleni yapmaya çalışan zavallıcık yapay zekada herkesi mutlu etmeye çalışıyor. Ya dur birazcık ondan da şey yapayım. Onun da şu kadar pastası var. Ay ona ayıp olmasın. Gerçekten durum bu kadar aslında vahim. Ve bunların arasında yeni yetişen insanlarda işte az önceki Neva gibi birçok kişi aslında o aradan sıyrılabilmek için böyle hep farklı bir şeyler yapmak zorunda veya birilerini Veya izleyip aynısını yapmak zorunda. ama aynısını yapacağı binlerce kişi var. Yani bunu önce seçmek zorunda. Hangisini yapacak? Yani o kadar bu akıma dönüşen şeyler de aslında bu demek. Yani bir akımın peşinde herkes gidiyor ki bir şekilde o akımın içinde belki ben de yol bulurum diye. Fakat öznel bir şeyler yapıp ben farklı bir şey yapıyorum diye bu algoritmanın içine çıkıp önce algoritmayla mücadele edip sonra yavaş yavaş öne çıkmak kolay değil.
Ama Kesinlikle. bir yandan da bence çok güzel bir yarış. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bunun içinde zaten yer bulabilme becerisi bence öznel olmakla çok ilgili bir şey. Farklı olmakla ilgili bir şey. Kendi yeteneğini, kendini, kimliğini koymakla çok ilgili bir şey diye düşünüyorum. Herkesin ama sonuçta kaç kişi Beyoncé olabilir, kaç kişi işte hani belli bir yere gelmiş olabilir. Herkesin farklı bir yeri olacak. Kendi yeteneğiyle farklı bir sevgisi olacak. Yani ben yıllardır bir Fatih Erkoç hayranıyım. Yani gerçekten çok büyük bir hayranıyım. İnanılmaz bir şarkıcı. Ben ortaokula, liseye giderken Fatih Erkoç vardı. Fatih Erkoç hala var ve Fatih Erkoç'tan hiçbir şey eksilmemiş bir Fatih Erkoç var. İnanılmaz bir adam. Ama Fatih Erkoç'un sosyal medyadaki payına bakın yani. Değil mi? Ya Fatih Erkoç mesela dese ki yani ya benim ne kadar az payım var dese ya bu kıyaslanabilecek bir şey değil. Ya elma ile armutu kıyaslayamıyorsunuz. Çünkü onun değeri bu algoritmayla ölçülebilecek bir şey de değil. Yani bir yandan şöyle de bakmak gerekiyor olabilir. Algoritma aslında hiçbirimizi ölçmüyor ya. Bir sonuç da vermiyor gerçekten. Sen kendi becerinle, kendi yeteneğinle, kendi kimliğinle yıllar içinde değer alıyorsun. Seni hiçbir zaman algoritma değerli kılmıyor. Net Ya ben aslında. şöyle söyleyeyim, lafını böldüm, özür dilerim. Estağfurullah, buyur. Ben mesela gerçekten daha hiç adım atmamış bir sürü sesini beğenen, dansını beğenen, yani günümüz şu an sektöründen bahsediyorum. Ama adımını atmayan ve yer bulmayla alakalı çok fazla endişesi olan insanlara hep şeyi anlatmaya çalışıyorum. Ben 3. single'ımı çıkarttığımda ilk konserimi vermeye başladım. Tabii ki şans çok önemli veya kimleri tanıdığın çok önemli. Ama Tabii birilerini tanımak eskisinden çok daha kolay bence. Yani bir şekilde birine bir konuda, böyle konularda dişli olmak, göze almak, biraz daha cüretkar olabilmek ama hani sınırını da bilerek bir noktada daha mümkün. Algoritma da bunu destekliyor. Birebir iletişim kurabilme ihtimali de, yani eskiden Ajda Pekkan'a nasıl ulaşacaktım yani işte gibi. Doğru, haklısın. Şu an hani DM atıp bir ihtimal görür belki falan diye oturabiliyoruz. En azından bu şansımız var diyorsun. Çok acayip kardeşim. O yüzden yani bir şekilde konserler verebilerek ne bileyim kendimi ikna ettikten sonra karşı tarafı ikna edebiliyor olduğunu bilerek devam edebiliyorsun bence. Yani ilk Kesinlikle. önce kendi yaptığından dolayı suçluluk veya herhangi bir utanç veya herhangi bir şüphe duymamak bence en önemli kısmı. Çünkü hiçbir günümüz ve geçmiş ve gelecekteki yıldız kendinden tabii ki şüphe çok önemli ve bence üretmene de çok fazla katkısı var ama ben bunu yapıyorum ve birileri buna ne der kaygısıyla iş yapılmaz. Kesinlikle. Birileri bir şey Kesinlikle der ve çok kolay unutulur. Yani neler unutulmuyor yani gün sonunda. Kesinlikle. Neva, burada mısın sen de? Neva, bakalım. Evet. Nevacığım, sen de açar mısın kameranı? Tabii bir Böyle hep beraber ekranda görünüp sohbet edelim. Çok sevinirim. Ne kadar şanslı bir gece ya. Yani benim için çok mutluluk verici bir gece. Çok değerli, çok yetenekli iki müzisyeni ağırlama şansım oldu. Böyle iyi ki geldiniz. İyi ki bu yayına katıldınız. Şeref duydum gerçekten. Kardelen, Neva, ikinizden de. Yani çok teşekkür ederiz. Tanıştığıma çok memnun oldum bu arada. Ben de çok memnun oldum. Bu arada ya inanılmaz şey yapıyorum. Kendim de konuşmaya gireceğimi unuttum. Neva'yı böyle dinliyordum. İnanılmaz hayran kaldım. ya Teşekkür ederim. Bu arada buyur. sizin ablanız Ezgi Köker bizim şu an Cumhurbaşkanı Klasik Türk Müziği Gençlik Korosu'nda aynı zamanda şef yardımcısı ve hani aileniz zaten delirdiğim bir aile. Ay nasıl bir yayın bu? Ben yayın başında dedim ki yani Yesari Asım Arsoy falan anlatıyorum. Alaaddin Yavaş'a. Neva diyor ki biz işte Yesari Asım Arsoy'un öğrencisi bizi çalıştırıyor falan. Öyle bağlantılar geldi ki en sonunda siz de birbirinizi neredeyse tanıyacak hale geldiniz. Yani çok acayip. Harika. İkiniz de İstanbul'dasınız. Belki bir gün tanışıp ortak bile bir şey yaparsınız. Çok isterim tanışmak. Vallahi isterim. yaparsınız. Ben böyle özellikle birleşimlerin, böyle bir el vermelerin çok daha güçlü olduğuna inanıyorum.
müzik yaparken. Çok daha başka bir güç yaratıyor. Bunu yıllar önce aslında 2018'lerde rapçiler çok iyi başardılar. Hepsi tek başlarınaydılar. Sonra hepsi bir araya gelip ortak projeler yaparak o kadar büyük ses getirdiler ki ondan sonra solo işler yapmaya güçleri kaldı. Yani o gücü elde ettiler. O nedenle bağımsız veya farklı şekillerde müzik yapan herkesin bir araya gelmesi gerektiğini inanıyorum. Neyse öyle. Çok güzel yayında. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Ben yayını bitireceğim. Var mı istediğiniz bir şey? Söyleyeyim. Ben şarkı söyleyeyim falan diyormuşum neredeyse. Öyle bir şey yapmayacağım. Ya benim sesim hepinizden kısık diyormuşum şimdi. Ama söylemek istediğiniz bir şey var mı en son? Çok teşekkür ederiz ya. Süpersiniz. Süpersiniz. Arkadaşlar sizlere teşekkür ediyorum. Bu yayını ben ayrıca da kaydettim. Ses problemleri vesairesi olursa bu yayın bittikten sonra hemen yayında olmayacak. O nedenle çünkü ben bir edit yapayım. Bir bütün her şeyi toparlayayım. Bir geride kaldı, bir ileride kaldı. Özellikle Neva'nın sesi. Bakalım ne kadar toparlayacağım. Hepsini editleyip son bir video olarak yayınlayacağım. Bilginiz olsun. İyi akşamlar diliyorum efendim hepinize. Kendinize çok akşamlar. iyi bakın. İyi geceler bütün izleyicilerimize de. Özgüncüm, bizim arkadaşlar, Gizemcim, hepinize, İyi Ayşenur'a. akşamlar. Süpersiniz. İyi akşamlar hocam. İyi Görüşmek akşamlar. üzere. Çok güzel bir Vallahi yayındı. müthiş, Çok güzeldi. müthiş. Herkesin ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Ya neredeyse yayını helal edin diye kapatacağım yani o kadar yani. O seviyeye geldik. İyi geceler. Hadi bye bye. Bye bye. Bye bye. 흔들림 없이 미래를 향해 We see the vision you made now.